Amen. Hallelujah, hallelujah. A nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa nih tuzing zong a kan zaangfah ṭhan. Tuzing hi a voi 20 le voi sarihnak a si. A voi 20 le voi sarihnak a si. Biakam thar cauk he khat cang. Si, biakam thar cauk he khat cang. Biathlam kan phan cang. Si, si, si. Biathlam kan phan cang. Amen, amen. A voi 20 le voi sarihnak tiang lam a kan hmuhsaktu le a kan hruaitu le kan nunnak a vengtu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Si bak si lo. Hi ka hmun ah ka pa zong Bawipa nih khuaruahhar in ṭhawnnak a pek i a a dirkamh i a kilven i culawng si lo Thiang Thlarau nih a umpi i kan herhmi tuchun ni tiang nunnak a kan petu Pathian biathli in a kan cawm caah Pathian min kan thah cungah lunglawng chin cawk lo kan nei. Ka pa na cung kai lawm taktak. Tutan ah Bawipa nih nangmah hmang in a kan cawnpiakmi vialte hi theipar a chuah hrimhrim lai i hihi Bawipa sunparnak a si hrimhrim lai ti kha zumhnak in kan hmuh khawh caah Pathian mi kan thangṭhat. Na cung kai lawm hringhran ko ti ka langhter ka duh. Thawngṭha ngaitu vialte zong ai lawm hringhran i cucaah thawngṭha ngaitu vialte zong ka pa ca ziang kan tuah khawhmi um lo thlacam dang bawm peng hna usih. Bawipa na fimnak chap chin lengmang seh, Bawipa na hmang chin lengmang seh law hi pennak thawngṭha hi miphun vialte sin a phak khawh ca zong ah khan thlacam chin hau timi zong kha van langhter ka duh. Minung lei ruah ning ahcun zahan kha kan donghnak a si ṭheo lai tiah kan ruah atu kan pehzulhmi hi mu Bawipa nih hmailei ca kan zaangfah ṭhan lai. Sihmanhsehlaw tutan te hi zahan kha dong rua lai ti kan ruah Bawipa nih kan zaangfah i voi 20 le voi sarih tling ding in Bawipa nih kan zaangfah caah khan tu kan zaangfah ṭhanmi si. Cucaah kan van ṭhut ṭhan ding nan khuaruahhar hlah u. Bawipa nih tuahmi vialte cu minung lei khuaruahhar lam si ko. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. I amah vialte pakhat van thawngṭha van ka duh hna cu ai pehzulh peng lai a dong lai lo mu. Sihmanhsehlaw atu Lai holh in si ti loin Pathian nih a kan pekmi mu kan kawlmi hawi zong kha Khrih a kan hawi pawl zong kha hi thawngṭha theih le hngalh kha an duh ve caah khan anmah sin tu ah khan kawl holh tu in chimnak kha ai pe colh lai i cun hika hmun ṭhiamṭhiam zongah hi Facebook ah follower tuahmi vialte kha kan in share ṭhan te hna lai. Hika nan rak ngai ṭhiamṭhiam lai timi ka langhter ka duh. Cun kawl holh hrimhrim kha kan theih zong a herh ve caah khan ti. Khat te rak chuak ko lai. Oh, si khat te rak chuak lai i hika thawngṭha rak ngeih khawh si ṭhiamṭhiam lai timi zong kha ka van in thanh duhmi hna si. Amun amah vialte cu kan set lei ah tuchun cu ai ṭhial lai i thla zong kan campiak lai i Bawipa nih dirpi ṭhan lai i kanmah vialte lawng si loin ti Kawl miphun vialte hna zong nih khan ti miphun dang vialte zong khan hi thawngṭha in hrawm khon ang caah khan Bawipa lam on piakmi cu si timi ka langhter ka duh. In Bawipa nih kan zaangfah selaw hmaizarh lei zong ah hika hmun ah caan hman khawh ṭhan a si. Bawipa kut tu chia ko hna si. Cucaah zeizong vialte hi Bawipa nih a khalmi si ko caah khan. Ka min zong kha a thleng cang lai tiah rak ti piak le Dr. Ba U ti sang le ti mu. Si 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 si. Oh Dr. Ba si ti lo khan Dr. Ba U ti tu in thlen si cang lai i mah ka zong kha theihthiam zia rak zuam te u timi kha langhter kan van duh. Ka mui cu a thleng lai lo eh. Si te ṭha tuk ṭha tuk. Cu hlan cu hlan vialte hi live kan thlah ah khan caan ṭha a kan pemi vialte mu thinlung ruahnak a pemi vialte siseh chawlap a pemi vialte siseh Bawipa chunak pe ko hna seh timi khan biahram van bunh ta ka duh. Atu zong Bawipa nih a kan hruai ning in kan kal cuahmah hna lai te. Nan biahalnak zong kha kan leh thlu mi tam tuk um lai. Ka zong kha Jesuh Khrih min kan ngaithiam hram u. Zeicahtiah biahalnak kha pakhat hnu pakhat in dawi khawh kan i zuam ko nain zei kan ti lai bia kha leh thlu a hret lo caah khan ca sin kan piak lo tawn caah khan kanmah lei chambau ruang zongah a si ko lai caah kha vialte kha rak kan ngaithiam u timi zong kha van langhter ṭhan ka duhmi a si. E, ka pa bia kan hal lan ah nangmah tlawmpal te chim duhmi si ahcun van chim ta law cun bia dang ka ṭhan te lai. Chim ding ti eh siseh ka lawm tuk eh va chim ding cu tampi ka nei lai nain chan hi kan i cuh lio te si hin kan chan cuhmi kha hmai deuh ah ka vun chiah i ka chim duhmi kha cu Kha voi 20 le voi ruk ka rak chim i ah khan a chim tin ka rak i ruah cang keimah tein mu. Tute ka chim duhmi te hi cu nihin hi tu hi Kansas lei ah kan i thawh ding ah nazi pali panga lawng duh cang i kan kan i thawh cang lai i 12 le pakhat kar lakah i thawh ding a si i kha Kansas lei kal dingmi kha atu Kawl holh in chim cang lai ka min zong kha an thlen cang lai i vanram uk kha atutan cu aa din ta rih lai. Si si si. I uba u kha a chim lai. Si. I uba u cu ka mui cu na hmu le uba u si lai i kan nu le kan pa le pawl le kan u le pawl le kan far le pawl le kan nau le pawl nih kan ca nan kan kuat i zei ruangah dah na kal ta tan timi te kha ka lung ṭha hlum lo kan kal tak hlum hna lo kal tak hlum lo. Si si si. Ka kawl kawl holh holmi kan unau pawl nih khan. an rak thei duh tuk i Taungci te hna cu Laiholh kha Kawl holh an lehter an ti. I a lettu pa kha Taungci a um lo i Norway in a leh piak hna. Cu Norway a lettertu pa nih khan ka pa Norway in Taungci ka leh piakmi cu vawleicung rian ngan bik si. Keimah nih le mu Kawl holh ka thiam fawn lo. A lettu cu ka si ka ka le pawl Kawl bak an rak si tikah cun balu le an ka ti lengmang i a balu le hrim kha ka khuaruahhar tuk e ti. Cu ruangah Kawl holh na hman dingmi kha an rak bawh tuk e ti tikah atu lio cu cu zong cu challenge pakhat ka ton mu. Cu le nizan ti ni te lawnglawng ka tonmi challenge um rih hoi. Si ti si ahcun hi thaizing zan i thawk dingmi tacian chung vialte Kawl holh kan chim piak lawn timi hi ka rak cohlannak hi ni 20 a si cang. Sinain ni 20 si cang nain zeidah ka lai ti ka thei lo. Cun nizan ti ni bia an ka halmi cu tu lio ah Rangoon i Bawipa rianṭuantu Bawipa fale hna kan unau pawl kha tu hi chikkhat te dinhnak an pek kan chim kho ti lo. Annih kha live in a rak chimmi cun nizan nih khan an ngolter cang. An ngolter tikah tu an ngolter tikah atu kha a pehpiak ding ten um ti lo. Hi kan nih hi Bawipa nih pehpiak tu ding ah a rak kan thim rak si hnga maw ti lam kha kan lungchuak ngai i thain cu anmah kan unau Rangoon i tulei live a chimtu kan unau vialte tu kha ni 14 din ning sa ni 14 din chung te kha kei ka peh piak hna lai i ni 14 din hnu anmah an thok tikah khan kei ka kiar ko lai mu zei hmanh ti awk um lo mu kha te kha ka von chim ta ding mu Bawipa nih khua khan mi si hrim lai i tu cu bia an ka halmi zong hi hi hna mu atu hi minung pakul hi atu cu 30 a phan cang. Minung 30 an sang an zohmi kha i minung 30 hi zei ruangah dah ti khan ka hal cang i kei nih khan a ruang ka thei lo ti zong khan na chim hau ti si cang. Cu ruangah zei ruangah nan ka chim lo tiah Pathian bia chim phung si ti si cucu Pathian bia kan si cio ta kan chim hau cang. Kawl holh rak ngai lio lo timi te kha kan sawm duh hna. Amen amen. Tutan thil cangmi kong hin chikkhat pakhat te kan lungchuak mi te um cu Jesuh vawlei cung tak run lio ah khan te a khua pakhat a kal hna khan an duh tuk i te cam kan fial lengmang nain a chimmi bia pakhat te cu khuakhat nu khuakhat khan palai tim. Si si si. An nih zong nan herh ve timi kha mu. Oh Pathian pennak thawngṭha na sung chim herh ve timi te kha. Kha maw. Luk a ngan pali a hme song le pahnih a um. Oh ba te kha. Le pali song le pahnih. Si si si. Luk a ngan pali a hme som li le pali song le pahnih a. Nan sin zong ka um bantuk an mah sin kal ve lai. Hi ruangah ka rat hnawh chanmi si a ti. Si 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 si. Oh ma kha te kha. A ṭha tuk e. Ka lung a chuak thai. Kha ca kan chim duhmi cu. Rel tlak bak si te ong cu mu. Si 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 miphun vialte Pathian nih a pennak phan hna seh. A dim biakhiahnak kha Bawipa nih tlinter cu mi si ko. Si Luk pali sawmli le pali sawmnga le pahnih nan hmu lo sual mu. Si si si. Si si si. Mah kha chim duhmi cu kanmah le kan siang hrimhrim lai lo. Zakhat le zakhat in sian awk ṭha lo cu. Si si si. Sihmanhsehlaw khat lei zawn ruah nak kha Bawipa zong nih an zawn ruah ve hna caan ruah ve a hau. Kan tu zong duh lo zong. A taktak ngai cu mipi nanmah lawng si lo hin ka khimot ministry hrimhrim hi Bawipa nih ka pa hmang thluachuah tampi a kan hrawmmi si. Le kanmah hrimhrim nih hi program van ngol kha minung lei kap cu kan duh lo nain nain kan nih cu Pathian fa kan si caah khan Bawipa khuakhannak tu kha amen pek ding kan si. Cu le kimot cungah ka lawm tukmi cu tu Kawl holh zong kha kanmah zong kan i ready e an timi kha ka lawm tuk i kimot nih Kawl holh zong kha kan peh ve lai e kan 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 chuah chih lai an timi hrimhrim kha ka lawm tuk timi te ka chim duh. Si si si. Amen amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Amen. Ka pa ma ka zawn te ah hin pennak pennak thawngṭha na va kan cawnpiak zungzal mi a ṭha tuk hringhran i ti. Zeicahtiah Jesuh nih khan vawlei ah khan a pennak kha van putter a van ratpi mi si ti. Cucu zumhnak thawngin cu pennak chungah cun Pathian fa sinak kha kan co cio mi si tikah cun pennak hi zeitindah phun hnih ti bantukin van ṭhen ning law van ṭhen law ti fiannak ding caah maw le atu Pathian pennak na van chim lengmang mi pennak hi atu a um cuahmah mi si cun kum thong pennak ti kha vaya Bible cu chungah khan ti a um tikah atu minung cheukhat nih kha kum thong pennak kha zohchin ti khi ruahchannak in ti tampi Pathian he pehtlaihnak chung kha hlang mi zong um ve tikah minung tampi nih cun kha kum thong pennak kha a phunphun in hrilhfiah cio si ko nain atu Pathian pennak ti na kan cawnpiak mi le kum thong pennak kha zeitindah pehtlaihnak a ngeih ning si timi te kha zaangfahnak te na kan chim kho hnga maw? A si bak, a si bak. A si bak. Nihin cu kul le sui nak ahcun kum thong pen a rak lut bak ko ti. Biathlam chung ta rak lut cang. Biathlam chung ta kum thong khat pennak timi hi biathlam chungah an langmi a si. Biathlam chung in chuahpimi si ah khan tu kha biathlam cu kan phan cang ti kan phan taktak cang. Kan phan taktak cang i kum thong khat pennak le Pathian pennak ti kan ti lai mu. Si si si. Pathian pennak. I Nizan tini ah khan Falam le kan pale Baptist kan pale nih khan thawngṭha lam an ka on piak i voi sarih ka chim. Kha voi sarih ka chim ah khan acu pennak cu Falam holh lei ah khan lupi tu hi ka thawk ka te lawng si. Hakha holh lei cu tu hi kum 20 le kum kum ruk ka lupi cang. Hakha holh lei ah cun kum 20 le kum ruk Pathian pennak hi tu tati ka khan i kum 20 le kum ruk chungah a theithiam mi cu kan theithiam mai an ti thluahmah ve i. Kei zong ka theithiam ve rih lo cu mu kan i khat ko sinain kan theihthiam nawn te khan chim cio mi si mu. Zeitluk in na theithiam lo ka ti la a hme tuk. A hme tuk. Sinain a hme tuk mi kha mihrut nih mu a theih mi te a lungtling tuk ti bantuk in ka lung a tling kho tuk. Ka lungtling kho tuk ka chim cawk lo. Ka chim cawk lo. Ini zan ah Falam pa sin voice ka chim mi ah khan kha tu vancung pennak kha tu cu Falam lei kha introduce ka tuah te si. Kum thong khat uknak timi le mu Pathian pennak timi kha ka ka vun chim tikah nizan ah khan Bawipa Jesuh Khrih i atu i vailamtah biakam thar a ser hnu i a thawh ṭhan hnu ah pa nih amah kha cung bik ah siangpahrang a ser. Kha siangpahrang a ser ni thawk in cun kan i Pathian pennak ah kan lut cang. Cucu Matthai holh in cun vancung pennak ah lut khawh cang. Kan lut cang timi cu a cheukhat caah mu a lut cangmi caah kei kha kan ka ti sual caah mu rak ngaithiam lo kan ka timi kha keimah lei in ka chim sual. A lut duhmi caah lut khawh si cang. Jesuh a thawh ṭhan i lut khawh si sinain kha kha a thawh ṭhan lut ah khan ni 40 a cawnpiak lio ah khan zultu pahlei hnih ah mu pahlei khat kha cawnpiak hna i an lut lo. An lut lo. Zeiruang dah luh lo ti tikah khan an pemh lo rak si kha. An pemh lo rak si. Cu tikah Pentecost ni lawng an lut. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rat tikah an lut. Kha zawn te ah khan zeiruang dah an pemh lo timi kha biahalnak rat tikah tunai Israel pennak le Pathian pennak kha an ṭhen kho lo. An ṭhen kho lo. Cu ruangah Israel pennak le Pathian pennak an ṭhen kho lomi kha nizan i Johan kan ṭialmi ah khan zeidah ti si ahcun Johan le ve kan chimmi ah khan atu i Israel siangpahrang ra cang tiah mi thong tampi nih thinghnah an thiar i an au. Jerusalem ah khan mu. Israel siangpahrang ra cang tiah an au le khan a tlaitu ding pawl caah cun ready sang ready a ṭha tuk. Khakha mirang holh cun climax kan ti climax timi cu atu hi cu tlaih bak ngah cang. Zeiruang dah Israel siangpahrang ti cang. Mu document kha fek tuk cang ti na mu. Atu lio zong ah Rangoon lei i Bawipa kan zaangfai i Bawipa rianṭuantu ka hawikom pawl mu tu hi ni hlei ni din lai. Khakha climax a phan ti dang mu chan ṭha zeiruang dah chan ṭha dah phan caah khan a tlaitu ding pawl nih cun a tlaitu pawl nih cun a sullam an thei lo upadi nan tlaih sinain tlai a duhmi pawl nih cun climax a phan cang tlai hna seh ni hlei li zong thong thla lo kum hlei li zong thong thla timi zong an um cang khakha climax an timi cu a tlai duh pawl ca chan ṭha tuk chan ṭha tuk Israel siangpahrang ra cang ti Jesuh kha a tli bak lo rang aa cit ra bak ko ti si rang tum te aa cit hnu le ra ko ti si puan zong pha piak thing hna zong pha piak kha autu vialte kha a sullam an pemmi kha a um nain mu a sullam taktak an pemmi kha aa thlau tuk ani kha Israel siangpahrang an pem sinain vancung pennak siangpahrang an pem kho lo kha kha si tuk si tikah Israel siangpahrang le vancung pennak aa khat maw timi biafang ah cang Israel Israel pennak le vancung pennak cu aa khat lo. Israel pennak cu biakam hlun. Vancung pennak cu biakam thar aa khat lo. Asinain Jesuh hi Israel siangpahrang a si maw na ti a si. Vancung pennak lut lai caah tinnak. Okay. Israel pennak i siangpahrang si loin Israel mi caah siangpahrang a si ti kha si. Khakha Zakaria a ngan pakua hme pakua cu si. Hi Zakaria ngan pakua hme pakua Zakaria nih nan siangpahrang ra cang a ti Jesuh kha nan siangpahrang ti Israel siangpahrang ti lo asinain Johan ah cun Israel siangpahrang te min an bunh cu tikah thawngṭha tu le Jesuh thattu nih khan nan siangpahrang ti si anmah siangpahrang si ve lai cu Caesar siangpahrang si singa vawlei cung le siangpahrang si ding mi kha Israel siangpahrang ti cu a hme tuk mi san Caesar pennak Rom pennak chungah Israel kha province te lawng sa khan province i siangpahrang timi cu revolt ti si tapung a si cang. Cu ruangah kha lio ah khan Judah mi hruaitu vialte kha an thah lengmang. Kha an thahmi ah Jesuh kha aa tel ve cang. Zeiruangah Israel timi nih khan atu ah kan Kawlram zong ah Kawlrampi hi tamara nih uk lio si kaw Laitlang tamara a ra kan ti ahcun an thah lai. Zeiruangah tiah Laitlang pi nih caah a au cang caah. Siangkhapa kha Laitlang tamara ti lo Kawlram tamara na ti zan thah ai lo. Atu tamara Henry Van Thio khi Kawlram tamara na ti zang ka an thah ti lo. Lai tlang tam ra le hmun te zan thah colh lai. Atu kan Kawlram ah kan Laimi mu tamra Henry Van Thio mu kan tamra pa. Atu Kawlram tamra si hom nan thah lo. Laitlang tamra ti nan thah colh lai. CNF ah va kan kai sala Laitlang ah kan tamra ka si sala thah colh lai. Chim duhmi cu tamra simi nih kha thah si lo a area an pekmi nih khan thah. Israel siangpahrang timi nih khan. Hi cu Israel siangpahrang si na ti tiah Pilate nih a hal tikah ka si lo ti bak lo zeidah si ko cu ta. Sinain Israel siangpahrang cu vancung peng siangpahrang bik si Israel aa tel ve kho a lut kho. Nan siangpahrang an siangpahrang cu si nain anmah area ca si lo. Vancung pennak ca. Oh khat zawn ah khan Jesuh nih na chim i hman lo ve zong ti lo ka si lo ti lo ka si bak ko a ti. Zan ka si ti lo na chim ning te na si ko a ti cang. Kha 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 ti khan lai tu cu atu Jesuh thawh ṭhan cang ka in Bawipa a pa nih amah cu siangpahrang a ser cang. Kha kha vancung pennak a thok ka ti lai mu. Pathian pennak vawlei ah a thok. Vancung ah cun a pen ko cu mu. Atu cu vawlei ah a thok bi. Vawlei ah vancung pennak a thok. Pathian pennak a thok. Kha aa thok tikah atu cu Bethlehem ah kan rak phan cang lai. Cu Daniel in Daniel 12 in kan vun pehmi si mu. Daniel 12 in Matthai kan pehmi si. Daniel 12 in Matthai kan vun peh i tu kha Matthai kan vun peh hnu ah Bethlehem cu Matthai na thok ti lo. Bethlehem cu Johan AD 90 thongtlak lio paput ah a pekmi si. Khakha Paul thawngṭha chim hnu i aa thlengmi hna in aa thok cang. I atu i process cu mu Khrihfabu pasarih an thok cang. Khrihfabu pasarih. Khrihfabu pasarih cu Paul thawngṭha chimnak ah aa thlengmi Asia Khrihfabu pasarih kha si. Biathlam a ngan pahnih cu Khrihfabu pasarih kha thoknak si. Kha Khrihfabu pasarih kha Paul i dirhmi pawl ma ti ko si mu. Paul dirhmi pawl ah a zate si lo pasarih in a thok. A van thok i tu cu kum 1000 uknak kan van phan. Hi cu ruangah Jesuh thawhṭhan i Pentecost ni a thawkmi zong um lai, Jesuh thawhṭhan ni ah a thawkmi zong um lai i Pentecost hnu ah khan Paul tu cu Damascus ah a thawk lai. Oh, khati khan kan i thawk cio nain Jesuh nih cun siangpahrang pa nih pekmi cu mu a thawhṭhan ni ah pek cang. Sia kanmah minung pawl nih cun process ah cun mu zultu pahlei nih pahlei khat an i thawk ni cu hnu ah Pentecost ni ah thawk ni cu hnu ah Stephen thawngṭha chimnak a thawk mi cu le Paul le Johan zultu hna lamkaltu 19 mu Efesa an i tong i cu pawl an i thawk ni te khan mah le process kha ra lai i atu cu Bethlehem cu rat tikah tu kum 1000 a timi kha ani kha vancung pennak chungah a kum 1000 kha a rak chim ṭhan. Atu cu vancung pennak kum zeidah siang nan kha cun kum 2000 kan phan cang. Hi vancung pennak cu Jesuh in kum 2000 phan cang i atu cu ni kha kum 1000 uknak timi kha kha kum thong vancung pennak ra thluahmah le kha ra thluahmah mi ah khan kum 1000 uknak kha chiah lai tinak. Vancung pennak vialte kha si lo kum thong uknak chiah lai. Kha kum thong uknak chiahmi kha AD 30 in AD 1000 tiang maw 1000 in 2000 tiang maw 2000 in 3000 tiang maw ti kha hau. Cu tikah kan pale pawl nih khan an rak bawh. Vancung pennak chung lutmi nih khan Paul nih a rak bawh. Paul in kan rak bawh lengmang i AD 60 in an rak bawh i kum 1000 tiang an bawh. Atu cu van kum 1000 cu a ra lo, a ra lo. Sinain vancung pennak cu kan thluahmah ko. Cu hnu ah kum 1000 kum khat in an rak bawh ṭhan i 2000 tiang an bawh. Hi vancung pennak cu kal thluahmah ko nain kum 1000 ong zara rih lo. Atu 2000 in 3000 an bawh lai maw ti kha hau cang. Hi kei cu tu hi ka hmuh cu atu hi 1000 ung a ra cu ra. Zeitik in dah a rat na pemh nan ka ti lai kei hi 1972 ah hrin ṭhan co mi ka si. 72, 73, 74 ah kan kum 1000 um khan kan cawnpiak. I a kan cawnpiak tuan pa nih khan a ra colh lai timi khi timhcia kan si. Mirang holh ahcun urgent and important ti si. I an rak kan cawnpiak mi kha urgent in an kan cawnpiak. Important an kan cawn pahnih bang urgent and important a ra hrim lai thaing kip tu ah 74 ah urgent an rak kan cawn kan nih kha urgent and important ka rak maw i cu tikah a ra lo tiah an kan ti ṭhan hoi. Cu tikah cun kan nih kha urgent cu tla cang. Sinain important cu tla lo. Kan chung um ko. Ka bawh thluahmah ko. Ka bawh thluahmah ko. Ka bawh i 74 a ra lai ti ka bawh a ra ti lo. 92 Philippines ah a ra lai ti ka bawh ve a ra ti lo. Cun cun vancung pennak ka vun lut cang. 92 ah. Vancung pennak ka luh hnu ah Bawipa nih a van ka cawnpiak van cu 2012 ah khan America ka lut lio a ra lai ti cang. Kha cu kei cu ka pem cang. Ka pem cang i a ra. Atu ra a ra ko. I asinain atu kha kanmah an rak kan cawnpiak tawnmi a ra lo a ra lo timi hna hmuhning kan kan rak kal cang dah kan rak i ziak tuk cang. Atu hi cheukhat a ra lo ti cang. Khakha kei kha ka vun pepmi kha Bible in kan rel lengmang i kan theih tuk cang. Kan theih tuk cang, kan zum tuk cang, siang kan tong lo. Atu kha a tongmi nih an vun ṭialmi ka vun rel tikah kha pawl kha Bible in dawi loin a tongmi hna nun an tlaih khawh. I a tongmi hna nun tlaih khawh tikah atu ah ka ti lengmang seven kha ve ka ti lengmang mi purpose sorry habit 8 timi kha Stephen Covey habit 8 kha nan rel si ahcun habit 8 khan Stephen Covey nih zei ti thongkhat umnak ra cang a ti. Ra cang. Kha kha nikum hrawng ma thok. Kei ka zumhnak ahcun kan i Rangoon cu thong thong hi pakhat kan thok cang. Thong hi pakhat kan thok. E thong sun hit te kan ti Rangoon ah yosin wa kan thok cang. Te ke kum thong kum thong khat umnak ka thong nak kum 20 phan cang. Ka phan cang i cu mi tampi nih khan an thei thiam lo. Thong sun hit timi kha ni ruat ah cun Bible chung kum thong khat umnak kha ruat lo in atu i AD mu AD ah an ruat AD an ruah. Thong sun hi tiah thong hi pakhat ah yosin wa kan thok cang. Rangoon yosin wa kan thok an mak tuk. Boda matan an duh tuk. An duh taktak, an duh taktak. San Bible chung mi a chimmi hna cu an duh hoi lo. Le catan nitlak le Khrihfa kal in kalpi ca, kei cu nitlak le Khrihfa kalpi lo. Bawipa rian ṭuan mi bak ka langhter. Cuti thong bak an thok i tu kha Stephen Covey habit 8 nan rel si ahcun atu millennium ra bak ti cang ani cu. Hi millennium ra ahcun a ti kha cuka zan te ka duh tukmi run chim lai mu. Biathlam chung chimmi ha lo bak. Atu cu kum thongkhat unang ti ca mu 22 nak kha a tlaih kho cang mah nih cun. Zeitin a tlaih khawh Bible ca rel lo in Bible ca rak rel tukmi hna nun ah khan research an tuah an tlaih khawh cu. Cu ruangah vun zoh hnik mu. Thuphuan Revelation rel in tlaih maw a foi deuh a tong cangmi hna nun ah va zoh tlaih maw foi deuh timi kha nan zoh sin process pawl nih cun a tong ciami nun tlaih nih foi deuh. Kan i event pawl nih cun profit kan zum deuh. Kan pahnih kha thluachuah kan co ve. Cutikah zei ti tukum thongkhat uknak chung hin rak zo te u ti. Thongkhat uknak chungah a pemmi hna cu ti. A pem lomi hna kha ti let thongkhat in tei lai ti. Let thongkhat in. Kei hi tu hi let thongkhat na tei ma na rak hal u law. Mu Ah, nawl ngai mi na si kan chim lai. Na si kan chim lai lo tu lai. Nawl ngai lo mi cu chim lai lo. Zeiruang tiah an ka thah lai i ka paw chungah an kawl lai i an hmu lai lo. Kha kha sui sui a timi ngong bantuk in mu an ka thah lai ka paw chungah an hmu lai an kawl lai an hmu lai lo. Kha kha paw chungah um lo. Thlarau ah um mi si. I let thong khat na comi na hmu ma lo ka ti hna seh nawl a ngai mi sin ka chim hna lai. Sen nawl ngai lo mi cu ka chim ngam lai lo. Zeiruangah Kawlram ah ka um cu let thong khat cu chung um ding lo kan pa le ka thah zong le cu an thah lai ka paw khan hlai hlai lai operation tuah lai khua da chian ti lai ko lai hmu lai lo kha kha paw chungah chia lo nawl ngeihnak chungah chia nawl ngeihnak chungah chia hi kha kha atu hi a chunglei ka comi ka chim rih lo mu handphone ka put mi te hmanh hin mu Thong hnih le 14 in ka put handphone hi. Pakhat in na put maw pakhat in cun midang ta ka ka tong. Cawkpiak tu ka nei lo. Thong hnih le pahra cawkpiak tu ka nei. Atu bantuk i touch screen kha si lo mu. Cu lio ahcun password an ti. Password kha ka palh lengmang ka chuah ni zong ka tial sual lengmang ka min zong tial sual lengmang i phone ka ka hlawh lengmang. Atu cu nikum 2008 in khan kutdong te sawh in a langmi kha an i cawkpiak. Atu cu titen ka ti lama a zei paoh kha a lang dih cang. Ka number zong ka philh dih cang tu hi tin ti ti lengmang tin ti lengmang kha ka screen touch screen amah nih cun ti ka hun touch screen ti elo te ka screen i a la cang kha. Keimah le keimah hman kha let thong khan ka tei cang. Midang cu chim rih lo. Atu hi Rangoon ah atu nai ka chim lengmang nan ka ngaihthiam lai mu ka khan ah va kal ka cauk hi a khan in a khat siapa na rel manh lai maw an ka ti hlan lio ahcun ka rel manh lai ka ti theo atu cu ka ti ti lo zei ruangah va kial hnawh khos ti lo khua ka tlong cang ka fung chungah khat dih cang kha ka khan chung mi cauk nang ka fung ah tam deuh ka fung ah a khawl ka thiam tuk cang cu ka fung ah vuk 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 ka tin a lang dih cang keimah hrimnang keimah thar kha le thong kha a tei cang Culawng ah kha zawn te kha atuah Bawipa nawl nan ngeih taktak si ahcun Stephen Covey va rel u law Millennium has come ti bak an zong mi atu zong la tial chih rih hoi. The time has come ati Millennium has come ati Curuangah atu America rampi zong hi a tla dih lai. Zeiruangah Sahmuṭaw hna i a ummi vialte khan tla dih lai a ti. Millennium na tei cang lai a ti. Atu i America i sahmuṭaw hna i vialte hi sehzung a rungmi vialte kha Zero an phan dih lai minus an tla lai ti. Atu cu thongkhat um te cang lai ti. Chung le nawl ngaimi nih let tom thong luan cang lai ti. Luan cang lai ti. Khai semhu ṭhawnnak kha semhu ṭhawnnak cu atu i electric si mu electric ṭhawnnak power electric si mu electric ṭhawnnak kha chunglei nawl ngeih ṭhawnnak nih let tam thong tei lai ati let thong thong na tei lai ati na tah kho lai lo ati tah cawk sai lo ati tah cawk sai lo cucu cuti cu ka vun chim chih lai mu. A si te tu van chim mi ah khan na van chim dan ah khan te kum thong pennak kha ai thok cang. Oh, thong khat pennak timi. Thong khat pennak kha thong thong hi thong thong ral hi sala mu. Si si si. Thok cang. A thok cang kum thong pennak timi ba ca chim mi ka mu. Thong khat thong an thong khat ati ma kum thong ti ma mu. Mirang holh ahcun thousand ti si pakhat si dawh si. Oh, pakhat si dawh si. Pakhat si dawh si. Oh. Oh, S a tel lo caah khan mu. Pakhat si dawh si. Oh. Le mah khan an chim tikah khan 2000 khan te. Oh, 2000 khan ai thok cang. Si si si. Ti bantuk kha hong lang. Si. Ti van chim mi khan te. Cu te cu tamai pawl nih an chim i chim lai mu. Oh. Colonialism timi kha colonialism timi cu kan Lai holh in sal zuatnak tinak ko si mu. Sin sal zuatnak timi kha slavery tiah mirang holh an ti. Slavery cu ti minung bak kha tangka an cawk i zuatmi kha slavery si. Minung bak tangka an cawk i zuatmi kha slavery kan ti. Colonialism cu minung kha cawk lo an thluak kha kan cawk. Kha colonialism cu si. An thluak fimnak le an thiamnak vialte kha an cawk. Sal an zuat. Kha colonialism kha ti thong hnih hlan ah a tlau dih lai ti si. I thong kha zakua 80 le kum kua a vun phanh cang ka in a hnu bik colonial simi Hong Kong a cat. Cat taktak ko. Atu cu colonial um ti lo. Khakha thisa ei timi le mu sal zuat timi kha a dih bak. A dih bak. A dih bak. Khuaruahhar in a dih. Atu cu sal na cual ahcun Facebook na ka colh lai. Amah nih sal a ka zuat ti lai. Ka colh lai. Facebook nih khan a langhter zong. Zeihmanh tarin ca lo hau ti lo. A si ahcun Biathlam pakul zawn te hi te. Biathlam pakul zawn te ka van rel ta tuah la mu. Cun vanmi pakhat vancung in a rung ṭum i dongh hngal lo khor tawh le cincik nganpi aa put kha ka hmuh. Rulhreu limkeng kha a tlaih i kum thongkhat a hren. Cu limkeng cu khuachia asiloah Satan kha a si. Vanmi nih cun dongh hngal lo khor chungah khan a thlak i kum thongkhat kha a dih hlan tiang mi kha a hlen khawh ti nakhnga lo a hrenh i ca a khenh chih. Ṭha tuk. A van ti tikah khan ti cu a thimmi kum thongkhat a hren timi ah khan ti atu kum thongkhat pennak ai thok cang va si kaw a hren lai hi pennak chung hin maw Satan ka hren a si a hren lai hren lo ti a hren hren lo cun khan ti kum thong pennak kan phak cang si ahcun Satan kha tu hren a si tinak na si hnga hren cang lai tinak mu hren cang tinak si lai cu cang ma kum thongkhat chung kha hren ti ca khan ai thok ahcun ti kum thongkhat chung hren si lai ca khan kum thong ai thok ba hren ya si cu kum thongkhat chung kha le tahchunhnak ah 2000 kha kum thong kha ai thoknak si ahcun a hren cang tinak si hnga si 2001 hong ah hren cang hei ti si mu oh 2001 hren cang hei ti ko si ti ko si tu si le cawlcang kho lo tinak si hnga kha atu lio ah kha kha mu 666 zong kha hlan le nan cawn nan cawn piak si 666 le kum thong khat mu uknak kha ani cu an kan cawnpiak mi khan mu an kan cawnpiak chih i 666 zong kan cawnpiak chih caah atu i Jesuh nih atu kum thong hnih a vun kal hnu ah a kum thong thum kum thong thong a thok hei si lo mu zero na ham thong thok lo tiah bialnak rat ahcun minung nih khan kan dawi kho lo the time has not yet come but minung kan dawi kho lo kan vun dawi kan vun dawi kan vun dawi kan vun dawi tu cu kan vun dawi kho mi si kha khan hmasa bik ah ka vun chim ta lai mu Bill Gates Si Bill Gates Bill Gates kha Deuteronomy ah tial cia sang ti si Deuteronomy ah Wow Deuteronomy tial cia sang si Mipa pakhat nih thase hman lai i vawlei mi kha cawi lai ti si. Atu Bill Gates nih khan Microsoft kha thase bak hman. Cu tikah Causing kha hmang ti lo. Kan Kawlram i causing vialte le paramia vialte kha hmang ti lo. Facang a hmang lo. Fungvei a hmang lo. Ruakung a hmang lo. Tuli kung ciam vialte mu. Cule Kawlram i chuami khem, phiu, a phiai nai, tan, mu, iron, steel kha si ti lo. Atu Microsoft kha thase bak hman ti si. Thase cu ti Bawipa nih zei ti thase khi rel tuah. Na rel cawk lai maw ti si. Rel cawk lo mi kha hman cang caah a dih kho te lo. Kha kha anmah ve kanmah ve tulio holh ahcun mu raw material ka ti na hman ding mi mu. Thil tampi cu kan hman ding a dih lengmang. Raw material lengmang. Thase dih kho te lo. Hi tu Bill Gates cu zei ti thase dih kho lai lo cu vawlei cung minung pakhat computer pakhat ka pek dih lai ti. Atu i pe dih ma pe dih lo thei hlah mu. Hakha thongkhat zakua sawmkua le kum ruk ah a than. Kei ka sawmkua le kum ruk bak ah Bill Gates thanmi vialte ka rel dih man cang thei magazine ah mu. Minung pakhat computer pakhat kha thong hnih phan ni man lo cu mu kum ruk a bau rih cu kum ruk a bau rih. Sawmkua le kum kua vun phan i thong hnih phan deuh lo deuh kha zei ti vawlei cung mi vialte nih Bill Gates tuahmi Microsoft nih vawlei hrawh lai an ti. Zei ruangah thong hnih ti lawng lawng a tial kho i thong hnih le pakhat a tial kho ti lo ca vawlei puak lai ti si. Microsoft a puak lai i way too khen ti a puak lai ti si. Khrihfa nih khan Bill Gates hi vawlei hrawktu si lai ti an ruah. Kha 66 cu si ko cu mu. 66 cu hman an chim kan i Khrihfa nih tu le doctrine pawl nih khan 66 kha ṭih ding mi an ruah. Ṭih ding mi an ruah. Atu zong an ruah ko. Tu zong an that ko mu. Thong hnih van phan ta khi thong hnih pakhat phan ti rawh nem mam cu. Alet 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 cu ruangah kan Khrihfa pawl nih kan rak hmuh ning kha kan bawmmi pawl kha 66 zong hi vawlei hrawktu dingah minung hrawktu dingah kan rak ruah lengmang. Ani Bawipa nih khan minung kan ruahnak ṭhalo hrawktu dingah a tuah lengmang mi kha si. Minung kha hrawk lo ruahnak ṭhalo hrawk. Kha ruahnak ṭhalo timi cu mu Bill Gates nih kha vun tuah cang ka ti dah rawh India ram pi rawh. Ti rawh India ram kha puaisa nih a nei tuk. Kawlram lawng ei ko cu mu. Siang Kawlram cu ka chim rih lo mu. Tiah kan pa le pawl India ram kei kha India ram cauk ka rel tuk caah mu. India ram kha puaisa nih an ei tuk. Lo thlo pa nih lo a thlo i kum khat ui mi kha lo thlo pa nih fang hlei ngan a cawk. Fang hlei ngan a cawk i fang sawmthum le fang ngan a zuar. I lo thlo pa nih fang hlei ngan lawng ngah mi kha a zuar mi pa nih kha fang hlei riat lawng a miak cang. Kha kha ṭhut bu tein a ei. Bill Gates nih Internet si intranet a vun tuah colh. Internet tuah i thong hnih le kum khat a phan bak ahcun India ram kha puaisa nih pakhat hmanh ei kho ti lo. Zeiruangah facang man vialte kha internet an tial colh i khuate khi a phan i cang man khan theih dih cang. Man theih dih ahcun a lai hrawng ah ruahnak ṭhalo vialte kha a hrawh cang. Kha kan nih 666 hi vawlei a hrawk lai timi kha ruahnak ṭhalo hrawk tin kan rak pen lemmam lo. Minung a kan hrawh zumtu a kan hrawh te an ruah lengmang. Zumtu hrawh an ruah. Kha atu zong hi coronavirus mu atu le zumtu nih cun minung a kan hrawh te an ruah. Minung hrawk lo ruahnak ṭhalo hrawktu Bawipa thlahmi mu. Kha kum thong hnih thong khat uk rat tikah tinya Zakaria a ngan pakua a hme pakua le pahra kha ṭha tein na rel ahcun atu i 666 vialte le coronavirus vialte hi Bawipa thlahmi lawng te si. Cucu kan hmu kho lem lo. Kum thong khat uknak ca mu kha. Zeiruangah Zakaria ngan pakua hme pakua ah mu nan siangpahrang dah cang ti dinnak ah put lai ti meithal vialte hrawh dih lai ti kha coronavirus nih meithal hrawh dih ti lai cu. Russia nu bung vialte le America nu mi bung vialte le Iraq nu mi bung vialte le North Korea nu bung vialte vawlei cung pi ah mu ruahnak ṭhalo vialte kha ruahnak ṭhalo vialte kha coronavirus nih a hrawh lai. Hi hnu ah a ra rih hoi lai. Kannih cu hihi vawlei ruahnak ṭhalo hrawktu in kan hmu kho ti lo i kanmah a kan hrawktu minung hrawktu kan i ruah i atu cu kan thang kan i chiat ning le kan i do ning le mu kan pale pawl nih coronavirus zum hlah un kan ti ning ca um ko mi zia kan zum lai lo um ko cu te mu zum hlah un ti ning le khakha kan hmuh ning nih a phanh lomi te kha si rih kum thong khat uknak phan mi le a phanh lomi kan i thlau tuk cang kha kei cu zei ka ti Italy ram i Venice khua i BBC Darin Thapa nih bia chim ah khin kei cu Bawipa nawl ngaimi khi ca a ka ka zoh i zei ti hi Venice khua i zoh to a ti inn ṭha lo ṭha an rak sakmi kum thongkhat an rak sakmi inn vialte hi ti Venice khua kha thongkhat zahnih thongkhat zathum an rak sakmi inn dawh vialte le thongkhat zanga an sakmi Rome ram le Venice mirum vialte nih kum a zaza in kum zakhat kum zahnih kum zathum kum zali kum zanga an rak sakmi inn vialte hi ti virus nih a kan thah dih si ahcun ti mahe nih maw umnak lai hniarte nih maw umnak lai timi ka thei lo e ti minung an um ti lo ti hi kha minung cu khati khan kan hmuh man cu vawlei cung ralpi a thawh lio hmanh ah minung kan dih lai ti an chim lo cu mu atu minung pahra thi a kan dih lai ti ruah man cang cu ṭih zeiruangah Bawipa nawl ngai lo mi nih cun Bawipa na tuahmi khan hmu lo i pandemic vawlei vawlei ruahnak ṭhalo hrawktu ti loin vawlei minung thattu kha Genesis a ngan panga tha ten rel te mu a ngan panga zei ti Bawipa Pathian nih vawlei hi a zoh i ti a nawl an ngaih lo tukmi kha hmu cang e ti. A nawl ngaih lomi hmuh tikah cun ti an sual tuk cang e ti. Nawl ngaih lomi kha an sual tuk cang. Cu ruang minung ka sermi kaa ngaichih ti e ti. Cu ruangah vawlei ka kholh lai ti ko. Ka kholh lai ti. Minung vialte ka thah dih lai ti. Kha Genesis ngan mu panga le paruk paruk a hme paruk pasarih pariat pakua pahra pariat nang le phan tikah zei ti minung thah dih tim lio ah thah lo ding pakhat va hmuh sual. Aho dah si a nawl ngaimi pa va hmuh sual. Cucu Noah va hmuh. Noah hmuh tikah thah ding ah thah khawh ti lo, a nawl ngaimi thah khawh ti lo. Noah hmuh ruang te ah khan thah ding hrawh dih ding a timmi kha hrawh ding Noah khamhnak kha tuah piak. Khakha Genesis ngan tur ka ṭha tein rel lo voi zakhat in rel ahcun a nawl an ngeih ahcun a lang tuk thlalang tuk lang. Noah um ruang te khan a si man ki ngial te khan pakhat te a rai cu cun si biakamnak a tuah ṭhan ai ti. Adam sinah tuah cang biakamnak kha Noah sinah tuah ṭhan. Genesis ngan pakua hme pakhat hlei nga mu biakamnak tuah ṭhan. Nangmah ruangah ti lo, nangmah thong in biakamnak tuah ṭhan lai ti. Kha ruangah le thong in cu lai holh a khat lo ka ruah ko. Khat lo khat lo. Ruangah timi cu nawl ngei lo ruangah. Thong in cu nawl ngei ruangah. Nangmah thong in biakamnak tuah ṭhan. Thong in. Cu ruangah tu zong hi coronavirus ah hin a nawl ngaimi thong in timi ri lai. A nawl ngai lomi ruangah timi ri lai. Hi a nawl ngai lomi pawl minung thah dawi lo. Bawipa nih minung that a tim nemam lo. Ruahnak chia vialte thah timh. Thinlung ṭhalo, ruahnak ṭhalo, nawl ngei lo lo thah timh. Kha a ngaichihmi paoh cu nung ko lai. Nung ko lai. Thah tim nemam lo. Zei ti mu minung a sualmi hna thiter hi a duh ti man nan ruah ti bak si ko. Ezekiel mu Ezekiel chungah a sualmi hna thiter hi a duh ti man nan ruah. No a ti. A sualmi hna thiter ka duh lo a ti. An ni ngaichih ding ka duh ti. An ni ngaichih ding ka duh ee. Amah tuk lo ma cu tu ah tunai ah khan Zakaria pakua pakua zei ti meithal vialte hrawh dih lai. Hriamnam vialte hrawh dih lai. Daihnak an kal lai ti. Atu hi vawleipi hi kum thongkhat uknak rat tikah cun an meithal vialte hi hrawh hau lai zei ruangah a sertu hna kha coronavirus an ṭih tuk caah zung an kai te lo. Zung an kai kho te lo. Thaizing kim ta coronavirus pu thannak an hmuh zongah khan a dang ra ko lai. Ra ko lai. Cun a zuat ne an tim zong mi zong zuatter kho Bawipa nih zuatter kho. Amah zong si ko zuatter kho. Tu zuat mi hna zong Bawipa zuatter mi si ko cu. Meheh zuat mi zong Bawipa zuatter mi si ko cu. Kha. Curuangah coronavirus zong zuatter kho ko. Amah nawl lawng te si. Kha a zuatter mi hna kha minung thah ding in si lo, ruahnak ṭhalo hrawh ding ah. A nunmi bung he aa khat kho cu. A nunmi bung cu meithal si, coronavirus meithal si ti lo. Meithal si ti lo. Ani nan ti nia life an rak thlam bia an chim tar i amah nih bia chim ciammam coronavirus nih kei cu minung thah ding ah ka ra lo an ṭhat lonak hrawh piak ding ah ka ra a ti cu mu a fim khawh ning cu a fim khawh ning cu bia an chim tar i amu a bia chim a dawh tuk ka ngai e ka dawt tuk coronavirus kha cunu ah a kut a kholh duh lomi hna kut kholh ding ka ra ti kut kholh duhmi hna pawl kha kut kholhter ding in cule a thinlung thiang lomi hna thinlung thianter ding ka ra ti ngakchia cu ka tong lai lo ti a thinlung ṭhat khawh ning hi ngakchia ka tong lai lo a ti. Ti hna seh te upa deuh kha ka tong piak hna lai ti upa deuh cu a thi ding sen si cang kha mu ka mat tlen nak a hman cu a thiam tuk coronavirus a thiam tuk. Curuangah hi hnu cun ti anu mi bawng puar timi te hna kha nan ruahmi vialte kha si loin a rawk dih te lai i pu pakhat te hnu ah khan Facebook ah ra dih lai i kha vancung pen zong rang tuk cung mu pakhat ba a voi voi mi a voi voi mi hman kha mu ra dih lai a voi a voi a thu ti sai mu ra dih lai ra dih lai. Cutikah atu kan timi kha 666 nan timi kha atu Bill Gates nan timi pawl kha Taluk zong hi 666 nan ti cu mu. Atu Taluk nih dan tuah kha atu America nih a ṭih tukmi cu si. Taluk CCTV nan timi kha ani cu CCTV timi kha sullam a ngei. Lampi ah zeitluk sualnak na tuah zong hmuh dih lai ti si. Tuah tuahmi cu hmuh dih lai. Inn chungah sualnak na tuah hmuh dih lai ti si. Kha 666 nih hmuh dih lai. Thiang Thlarau nih hmuhmi kha zei kan rel ti lo caah. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih hmuh dih komi kha zei kan rel ti lo caah electric ṭhawnnak in kan dawi cang. Cucu a mak tuk lo maw? Cucu Satan cu hren a hren cang caah cun pe cu ti kan tuah cang cu. Atu cu aho paoh kha mu ralkap luter in fim hau ti lo inn chungah fim cia dih cang. Mah innchung tein TV zoh in ralkap dang kan fel deuh cang. Atu cu zeiti pakul nang na ti ti pakul kan vun zoh ne 21 na le 22 na vun zoh ahcun 22 nak a phanh tikah cun ti a dih lai ti 22 a hme panga ahcun ti chiatsernak dak um ti lai lo ti cuka hmun an phan lai ti chiatsernak a um ti lai lo si lo a um ti lo na hmun an phan lai si atu kei cu ka phan zong cu si chiatsernak cu ka phan zong ka phan ni ka tial i Dr. Boy ka nga lio hin Dr. Boy nga nak paper ah ka tial i vawlei cung i preaching ah PhD nga mi pa nih a kan tial ka tial i there will now no more be curse ka tial i a khar har tuk a ka zoh i na phan cang maw ti ka phan cang ka ti phan ka duh tuk ve a ti ka sia pa ya kha a sullam ka thei bak lo a ti hi kei cu ka phan cang e ka ti phan ka duh tuk ve a ti kei cu ka phan cang e phan ka duh tuk siang ka kainak ah kan phan lai tiah ka ruah lengmang ko nain kan phan fan lo a ti kei ka phan cang e a ti. Atu ka pa nih van chimmi te cu hika hin 22 pathum ah khan Pathian nih chiat a sermi thil paohpaoh cu cu khua chungah cun um kho lai lo. Cu khua chungah cun si nawl ngeih lonak kha tlau thluahmah lai. Si. Chiatserh timi cu nawl ngeih lonak cu si. Cu khua chungah cun cu khua cu vancung pennak cu ani cu khua na khua kha kha vancung pennak kha khua na tial caah mu atu lio i kan pale pawl a ve theology kan ti lai mu kha kha Augustine theology kan ti. Augustine nih khan khua na tial cang. Khua na tial cang tikah tu le vancung pennak kha mi nih khan kan kalpi mi kha khua he khan aa kalhmi lo cang. A lo cang. Sida vancung pennak kha atu kan zong vancung khi khua kan ti ve ko cu. Si ko si ko si ko. Kha kha cu kan mah rak pem lio i kan pemmi biafang te a si ruangah khan mu limitation si cuka zawn ah kha bantuk a biafang te kha vancung pennak a ti lo khua a ti ti bantuk kha mu kha kha conceptual analysis ah kan mu kanmah partial development si partial mi cu kan theihmi kha a dang. Paul nih timi a dangdang kan thei e a ti. A dangdang thei lo pakhat lawng theimi hmanh nih khan a khat lomi um. Biakam hlun ah khin mu a khat lomi tampi um an ka hal lengmang a khat lomi tampi um. A si tlawmpal te tu kum thong pennak khan tlawmpal te mi thinlung a buai khomi cu mu. Kha pennak kha 2000 in ai thawk na ti tikah hin atu kum thong pennak cu thinlung ah maw si maw asiloah vawlei ah hin dah mi vialte sinah a um ko. Zeicahtiah atu Satan ka hren a si na ti tikah mu Satan cu nihin ah hren a si ahcun zeitindah mi vialte nih hin nawl an ngeih lo. Nawl an ngeih lomi vialte hi anmah duhthimnak cu kan ti khawh ko nain Satan rianṭuan ai tel ding hnga lo maw timi sa khan te mah kha fiang deuh Si a fiang tein mu fiang deuh tein tu ah chim ka duh tuk nain can nih a ka deih lo caah mu habit ei kha rel u law a fiang tuk na ṭial cutluk fiang cu um lo vawlei cung cu nak fiang mi lo lo si a ṭial tu ka hmu rih lo e tu na halmi biafang te zong kha a dawh tuk thinlung ah maw mu lenglei ah mu cu pahnih aa tel hnu lawngah a dang pahnih um chih rih thinlung he ruahnak he hmuhning he thlarau he leng he a ṭial dih lai. Atu kan nih cu thlarau lei kan ti cang caah khan thinlung lei kan lut ti lo, ruahnak lei kan lut ti lo, hmuhning lei kan lut ti lo, kan kan kal tak lengmang. Hi kha a zate zate. Cudah curuangah thinlung nih maw a pemh lai nan ka ti kai kha pakhat lawng nan lak caah khat dang kan duh lio cu nawl a ngaimi nih an pemh lai. Nawl ngai lomi cu na thinlung na hman zong na pemh lai lo. Nawl ngaimi nih an pemh lai. Siseh. A ṭha tuk ka kha vei si ti caan tampi lak a haumi thil si a ca kan mu. Cule tuna ka timi eight habit kha nan duh ahcun zarh khat chung can tuah u law kha kha nan duh bang rak hal zarh khat chung cu duhsa te ka chim thlam ko ka ba lai lo ka chim lo duhsa te ka chim ko lai a nuam kho tuk si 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 kho tuk kha second habit kha cu nangmah hmanh nih voi 50 hrawng na rian hna fiang si cu nga aw za mah kha ka hal khawh na ding caah cun voi 50 kan rian ta ve ha ti a ve a rel lo ahcun mu a relmi kha hal khawh si. Si. A relmi kha hal khawh si. Kan kan hal te ko la. An ni ro le ca mu. Si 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 si. Ngaitu vialte kha chim kan duhmi cu atu kan chimmi kum thong pennak siseh zaruk 66 siseh te kha vialte kha Bawipa na kan zaangfah te lai te hmaizarh te zumhnak kan chim te Zumtu hna kan ral in kan hmuhmi kha si loin kan ruahnak chia le nawl ngei lonak teitu hrawktu tiin kan hmuh ahcun a lang colh cang. Sinain nawl ngeih lonak le Bawipa nawl ngeih chiatsernak hrawktu tiin hmuh loin kanmah zumtu hrawktu nan ti ah khan cun a vaivuan ṭhan cang. Khrihfabu pakhat le pakhat kan i domi ha lo cang. Si si si. Lo cang. Coronavirus kong van chimmi zong kha sullam ngei ngaimi cu mi thahnak ding si loin. ruahnak ṭhalo thahnak ding tiah ti kha sullam a ngei ngai. Zeicahtiah a si ni ahcun Jesuh cu misual dawtu pei si cu. Misual dawtu a si caah ziah misual thah cu duh thah viar ko hna lai Si si. Cucaah sihmanhsehlaw ruahnak ṭhalo cu duh lo. Sualnak kha doi. Ruahnak ṭhalo. Sualnak doitu mu. Sualnak doitu. Nawl ngei lo nak doitu mu. Kha ca khan sualnak cu huat ko nain misual cu dawt. Si si. Timi khan si caah te sullam a ngei tuk sullam a ngei tuk. Zeicahtiah tin thil khi thuk deuh van ruah lo ahcun te a bia fang kan lak ahcun sullam ngei lo kho men. Kha ca khan kei cu mah sullam ka ngeihter tuk. Ka ngeihter lai tuk zumhnak ka nei. I ka chim cang bantuk in kum thong pennak cu saupi kalpi ding sa khan te. Bawipa can ṭha kan pe te ko silo kha ka van dongter lai kum thong pennak cu te. Ka van ṭhial lai. A ṭha tuk na minung tampi nan rak hmuh ning lai tu chim ai dang ai zumhnak ka nei. A keimah lila zong kha atu kha a vai ka hlau cikcek ve. Keimah lila zong voi tam tuk ka lo. Kan saupi ka lo ve. Si se si se. I let lam dim cu foi lo mu. Si bak si bak. Foi lo foi lo. Kan i lawm tuk. Hika hin biahalnak dang ah pakhat rami cu Siapa a ti pumpak kutken caah Bible hi version biapi a si maw? A biapit ahcun zei version dah i ngeih ding ah a ṭha lai ruahnak na kan cheuh khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Pumpak i tlaih ding caah hin Bible le a version nih bia a chim lai maw? King James maw? International maw? Pumpak tlaih ning ah ti. Se. Ah, a ṭha Atu mino si dawh si. A ṭha kho tuk. Ka lawm tuk mu. Pumpak tlaih ding ah mu. Keimah pumpak kaa tlaihmi ka chim lai mu. Kei pumpak kaa tlaihmi hi version pahlei kua kaa tlaih. Cun pahlei kua keimah nang tam deuh i tlaih kho la ṭha. Alo. Hi ruang ah tiah version kip ah khan Bawipa hmanmi pawl kha an hmannak zawn tete kha an area kha a ṭhat te kha mu a um dih. Sinain kan nih kha an daithlannak le kan va dawi caah khan version pakhat kan duh ti lo. Bawipa thluachuah an co le kan va dawi ahcun ṭhut caan hmanh ngei ti lo, i caan zong ngei ti lo. I version kip ah khan an thabat lio te an lehmi, an pem lo te an lehmi kan va dawi cang caah khan mi sualnak dawi ah khan cun pakhat hmanh lang kho ti lo. Thluachuah an conak tete kha kei cu version pahlei kua ka dawi ee. Keimah nakin a ṭha deuhmi nan kawl duh mino nan sin pahlei kua cung kai i tim ko u. Tu ka pa van chim biafang te kha uarom tuk ka ti zeicahtiah cun an palhnak nan dawi ahcun a van timi te kha a thuk taktak khua fak pinak ruahter. Zeicahtiah nihin ah hika hin kan pa David Van Bik nih mu a kan leh piakmi Bible hi ti a palhnak kan dawi pah ah khan cun tlaih ding si ti lo. Sihmanhsehlaw khatlei kam in ti thluachuah kan conak vialte van zoh ah khan cun duh tuk ding khi si. Cucu kan lungput timi lungput timi nih khan bia a van chim lengmang. Thluachuah cawk cawk si lo. Si si si. A liam in a liam. Si. Mah kha a rak pi ngaingai. Le atu biafang te kha te an palhnak kan dawi ahcun minung zong hi an palhnak kan dawi hna ahcun duh an nung lo. Cohlan awk tlak si ti lo. Version pahlei kua ka dawi kho lomi pathum aa tel. Oh. Greek le Hebrew Oh. ka dawi kho lo i interlinear ka hman chih. Oh. Interlinear ka ka hman. Cucu tu lo i kan rianṭuan di hatan kan tuahmi te ka rel i ka duh taktak. Laitlang lei i evangelist kan naupa Bawipa na hmanmi nih mu ṭha tein hata tuah i Greek nih hitin a ti Hebrew nih hitin a timi pawl hi a ti rawl na ei cang maw timi an thiam lo ka vun thein ka lau tuk a ti kei zong kaa tel ve a si bak ti ka ri kho le Hebrew rawl na ei cang maw timi ka thei lo amak taktak kha kha sinain interlinear cun mu Greek le Hebrew cu ka hei zoh i a fian can zong ngai cu a fiang ngai ve cu ka thei lo nain mu midang nih le piak cia sa khan mu a fiang ngai cu dictionary zoh hai lo pa mu a fiang ngai dictionary te he kal nak zong ṭha ngai e sinain rawl na ei cang maw ti tiang cun mu a va foi lo taktak mi si ee a hman bak mi si ee Si. Atu ka pa nih version hlei ko man te khan te cheu kan nu le pawl nih khan zei le zei men chim mana panin ti ko la. Oh, si, si, Kan nu le pawl ca mu ca keimah nih pakhat tein chim ka duh cu nan ca hin Lai Bible te za ko timi ka rak chim ka duh mi si. Nangmah ca mu nangmah mi vialte ca si loin. Hei ca ka ti si ahcun hi Bible version ah hin hi Lai Bible ca te hin na tuah dingmi nangmah zawn Bawipa nan fialmi te tling ko. Cucaah kai zei lo su bia ka chim ti si ahcun an chimmi version ka rel lo ahcun Pathian lung ka tong lai lo ee ka hngalhmi tlawm tuk lai ee timi vialte khan na thinlung sual hna hnga lo maw? Sihmanhsehlaw atu ka pa van chimmi cu Pathian nih khan te thukpi kau deuh in Bawipa nih hman a duhmi hna vialte nih minung tampi nun cawm khun ang caah khan cu thil ti a herh ve. Asinain kan nu le pawl tha chia hlah u. Hi Bible ca te Bawipa nan pekmi hna hi nan ca za ko timi zong kha Biatak ka duhmi si. Hi pa cu camen career cawk in si lo in nanmah ca zu cawk in si ti lo. A si bak. Le zeitik hmanh ah minung cu tuahsernak Pathian lungton khawh si lo caah khan ti. Si bak, si bak. Nangmah zawn te nawl na ngeihmi kha. Si bak, si Bawipa lawmhtertu si ko. Nangmah zawn te nawl na ngeihmi te kha. Si bak. Kan nu le cheukhat kha an buai tawn ve te. Kan pa le te Greek an ti Hebrew an ti te khin an kan buaiter kin a thiam lomi ne te. Be kha zawn te kha mu tunai ah siapa nih vun chim khan mino pa nih hal lai te ti ca khan Si si si. Mino ca lam on piak duhnak lungthin te ka chim mi si. A ṭha tuk. Atu ah nu le pawl le pa le pawl Bible rel bal lomi ca ti si Bible ca rel kho lomi ca thiam lomi ca mu ca thiam lomi ca rel vun chim sia kan cun version chim lo mu kan chim si ahcun phung a chimtu vialte hna khi thluachuah an conak te hi dawi u law Tha tuk. An palhnak te kha dawi ti lo in i din ko nan i din ahcun nan tha dam tuk lai. Kan i cu phungchim mi pa a palhnak hmanh a palh biknak kha kan zuan hnawh cang. A palh biknak kan zuan hnawh thilrit tuk kha kan zuan hnawh cang i kan mah kan cawi kho ti lo. Thluachuah conak te khi zuan hnawh u law. Si. Kha phungchimtu Laitlang ah minung 300 hlei kan um i thluachuah 300 na cawn nan dawi ahcun minung pakhat sin pakhat tete in dawi u law mu. Si si si. Na ei cawk lai lo. Na ei cawk lai lo. Ei cawk si lai lo. Si bak. Atu i ka pa chim bia te kha te tlawmpal te van langhter ka ve ka duhmi cu atu lio ah hin kei Facebook ka hmang lo. Hi ka hman lo caah Facebook a hmangmi tampi ning ka chim. Ai ka chimmi si caah ka palh cun rak ngaithiam u. Le thawngṭha ka chimmi phaisa fangkhat caah pulpit in ka hlonhnak kong te kha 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 clip te kha lak i ka thawngṭha a hnu hmai vialte ka hlonh dih le kha zawn te kha Facebook a thlai a lar tuk ti si tu vawlei cungah le ka chim duhmi cu kha a thlatu pa kha biacah kan duhmi um kha a thlatu pa kha ruahnak ṭha in thinlung ṭha in Pathian sunparnak caah na thlah ahcun Bawipa thluachuah ko seh timi langhter ka duh. Cun ruahnak ṭha lo in na chuah sual si cun Bawipa nih ngaithiam ko seh timi zong kha langhter ka duh. Na fale sin zong phan hna seh mu, phan hna seh mu, thluachuah cang ko seh mu. Si, amen. Khakha Bawipa nih a hmuh ka lungput si ma khakha. Cucu sual kan phawt hrimhrim lo. Asina belte in na lungput cu Bawipa na hngalh dih. Si si si. Le rem he na rem ve hau ko lai. Si. Timi te zong kha langhter ka duh. Cuka zong tu ka vun chim chih ve lai mu. Hlan lio an ke hi vancung pen ka rak pem hlan mu. Suang ngai chi ka pem hlan mu. Ka pa i lungput kha ka phorh. Ka pa lungput ka phorh tikah ka pa chiatsernak te cun ṭha lo mu. Ma pa le lungput cu mu. Ka pa lungput ka phorh tikah khan ka cham dingmi tam tuk cang. Cu tikah ka pa cung ka lungfak. Ka pa nih ni rak tuah hlah selaw keimah ka phorh hnga lo. Ka pa nih din bia rak chim hlah selaw keimah phorh hnga ti nih a ra cang. Cu tikah ka pa nawlngaihnak duhnak le ka pa dawt duhnak kha kha ka pa lung ka phorh keimah tein ka phorh ruangah khan ka phorh kho ti lo ruangah khan a dong. Atu vancung pennak ka luh hnu cun ka pa thluachuah ka pekmi hi a tam tuk. A lungput kha ka phor ti lo. Keimah nih thluachuah pek. Zuai la zei ti fale nu le pa an cawm lai ti sang ka cawm cang. Ka pa kha thluachuah ka pek. A lungput kha ka phor ti lo. Keimah tu nih ka lungput ka pek. A co le ma co lo timi tu kha cu mu Bawipa nih tuahmi ding si a rak ka thei bak lo mu. Keimah tu cu ka luat cikcek. Ka luat cikcek. A ṭha bak, ṭha bak. Ṭha tuk. Ah, tu kan van chim duhmi khi te kan lungput te kha te. Si si, ma fa ne tiang phan lo nong kha sa si e. Si, amen. Siseh, kan i lawm tuk hran. Atu biahalnak dang ah vai kal ṭhan na si. Hi kan kap ah biahalnak pakhat ṭhanmi cu zaangfahnak tein a tanglei Bible nih a chim duhmi hi zei khi dah a chim duhmi a si? For this is the reason the gospel was preaches even to those who are now dead, so that they might be judges according to human standards in regard to the body, but live according to God in regard to the spirit. Peter chapter 1, oh sorry, Peter cakuat pakhatnak 4:6 NIV. Cu ruang ahcun mithi nih mithi hna sin zong i thawngṭha chim a si venak cu a si. Annih cu midang cio bantuk khan an pum in an nun lio ah khan biaceih cu an si ve ko cang. Sihmanhsehlaw annih sin i thawngṭha chim a sinak cu thlarau in an nunnak ah hin Pathian a nun bantukin an nun khawh ve nakhnga ding ca a si. A ti Bible ca hi zaangfahnak tein rak kan hrilhfiah ta law. A chim kha Peter nih Peter First Peter chapter 4 verse 6 si Peter nih chimmi si Johan chungah khan Jesuh nih chimmi si. Peter nih Jesuh chimmi kha lak lai i a chim lai tiah ka zumh. Hi amah tein mu a chimmi si bia ka thei lo mu. Atu cu kei kha Peter kha ka tong rih lo i Peter nih Jesuh chimmi kha a lak lai a chim lai tiah ka zumh. Cutikah Jesuh nih cun Johan a ngan mu pakua, paruk, pasarih, pariat, pakua, pahra khan chim. Hihi a chim. Cun Johan chung lo cun atu atu ning bak na chim ko. Sia Peter nih cun a khan ning te a ṭial khawh ti lo caah mu biafang tete a bet kho men. Ca a sullam ca a khat bak. A khat bak. Hi Jesuh nih a chimmi si. Hi Peter chungah na rel i na pemh kho ti lo si ahcun Johan kha vun rel hnawh ṭhan law Johan na rel i na pemh ti lo si ahcun Johan chungah Thiang Thlarau nan bawmh lai ti caah mu Thiang Thlarau kha vun hal ṭhan u si law Thiang Thlarau kan bawmh ko lai ee ka ti nak si mu. Hrifiah ding de hmam lo. Thiang Thlarau bawmh hnu ah pemh dingmi lam cu sang. Amen. Ke lawm. Hi kan pa biahalnak pakhat ṭhan. Johan 12:40 Pathian nih an mit a cawtter hna i an lung a pinter hna. Cuti a si lo ahcun an mit kha an mit nih khua a hmuh sual hnga i an lung nih khua a hngal sual hnga i damnak hmuhnak ding caah keimah lei ah an i mer sual hnga tiah Pathian nih a ti a ti tiah a ti fawn. Pathian nih hin mi vialte hi a kan khamh hna a kan khamh hna a ti i zei bantuk dah amah bia Chikat te maw? Ka di man ri lo. Chikat te kan kan zoh ṭhan lai maw? An ca kan thlau sual mu, rak ngaithiam rih mu, a ca te kha van tlau sual. Ka van i zuam ṭhan lai mu. Si Pathian Pathian nih hin mi vialte hi a kan khamh hna a ti i kan khamh hna a ti i zei bantuk dah amah bia thei kho lo dingin a mit a cawttermi hna a lung a pintermi hna an si ti hi zaangfahnak kan fenh ko hnga maw? A si bak ee, a thar in van rel ṭhan eh siseh line tla line tla mi si mu kha atu kha kha zawn te kha Johan 12 a hme pali tu na ka chimmi cu si Johan chungah ka timi cu si. Oh, si si si. I Johan na vun relmi kha a ṭha tuk na vun rel i kha Johan kha a ngan 12 a hme pakhat in na rel hmanh ah khan mu tampi lang lai. Sinain kha kha in na rel duh lo na rel lo Johan a ngan pakhat zong thok kho si ko. I kha kha zon te kha tu kha na vun atu biahalnak te hi atu cu kan ni kan hmuh cang. Atu ah bia rak ngai ve mi pawl a hmu lo min tampi lai. A hmu lo min tampi lai. Kha biahalnak zawn te kha hmun an tampi lai a mit a cawt hna timi kha neither nor neither nor neither nor timi bang caan a ṭial. Either or ti lo. Neither nor. Neither nor timi cu nawl ngai lomi pawl cu ti pakhat hmanh cohlan piak kho lo caah a nawl an ngaih lo caah a mit a cawt hna. A nawl ngai lomi nih hmuh a duh lo. Okay, okay, okay. Kha kha kai ka timi kha neither nor hnu ah either or. Si. Nawl na ngai lo ahcun either or ala ala zong ah pe hlei lo. Nawl na ngai hnu cun a kha bo atu cu a pathum te na pek lai. Si si si. Kha zawn te kha mirang Bible le Bible le vun rel te lo mu neither nor neither nor neither nor ti kha nawl an ngai lo timi kha langter. Cu nawl a ngai lomi cu ti kha pek a duh zong ah a mit a cawter cang, hna a chiatter cang. Zeidah tuah hlen kan cang. Nawl ngai lomi cu. Cu ruangah nizan ti ni han bian kan halmi te ah khan mu leh ding ah a laklawh ngaimi um. Vancung pennak hi nawl ngai lomi lut khawh si maw timi le Si si si. mu khamnak a fiang lo i nawl a ngaimi te lut khawh si maw timi. Tu kha zumhnak in zumhnak in lu ma si nawl ngeihnak in ti ka si maw si me. Atu cu Pathian nih kan kham dih hna ti a ti caah khan. Okay okay. Kham dihmi hna pawl ziah an lu kho lo ti duhnak a si. Nawl ngai lo in lu kho si lo ee. Kham timi cu zaangfahnak. Biatak timi cu nawlngeihnak. Atu ah Kawlram cawh nih khin Kawlmi vialte khi ralkap lut ding ah kan auh. Nawl a ngai lo mi hmanh lut lai lo. Atu hi Kawlmi khi ca khi ralkap lut ding ah kan in auh ti si. Kawlmi a simi paoh lut khawh. A lut khawh men lo. Sinain kei ka lut lo. Kha bantuk a si ee. Mi vialte ca Bawipa nih auh nain nawl a ngai lomi cu nawl ngai lo lut cu duh bak lo. Nawl tu ah ralkap nawl ngai lo in ka lut lai timi zong aa lo. Aa lo. A nawl ngai lo lut aa timi zong aa ti lo. Khakha chim duhmi si ee. Cu ruangah tu lio ah cuka zawn te cu atu a vun chuak ca ka chimmi si mu. Ahohmanh khi kan chim hnawh cam lo mu. Siama na ong hi zei ruang dah hi tluk in mu Bawipa nih hman hnga a secret an kawl lai tiah Laitlang lei ah ka secret an kawl. Ka secret an kawl. Keimah nih ka chim lengmang ko mi khan duh lo i ka secret an kawl. Zeidah ka chim? Ka chim nawl ngaihnak te ka chim ko a fiang tuk ngakchia te na don a fiang tuk nawl ngai nawl ngai ka ti ko mi han duh bak lo. Ka secret han kawl. Cu tikah an hmu kho lem lo. Cheukhat nih zei an ti amah bantuk ca rel ning law amah tluk a si ko lai an ti ti si e siseh rel hna seh ka ti rel hna seh. Cheukhat nih zei ti amah bantuk rawl ul ning law amah tluk a si lai an ti a ti va ul hna seh va ul hna seh mu kha ca va rel hna seh va ul hna seh. Cheukhat nih zei ti amah bantuk in lai holh vialte thiam ning law holh phun kip thiam ning law a ka hman ko lai an ti e va cawng hna seh va cawng hna seh mu kha vialte kha va cawng hna seh. Si tluk a fawimi nawl ngai ka ti ko mi zei ruang dah cucu he tet mu tawh an kawl. Bawipa nih an mit phih hna mu an hna phih hna ca si e zei ruang dah mu thluachuah an doi hmasa i nawl ngei khan hnu le an chia lengmang. Nawl ngai hna seh law kha vialte kan dawi hau lo. Bawipa nih pek ko lai pek ko lai ti nang mu. Cucu an kawl tikah hmuh a duhmi an lo ṭung na chim tik an cohlang ṭung lo. Si. A si ne ahcun zeidah cucu khat le kan chim si ahcun an lung tak tein kawl lo kan ti hnga maw? Eh, ṭha tuk. Atu zong cu voi li voi nga ka nawl man cang mu. Nawl ngei hmasa mu thluachuah hmasa. Atu ko thluachuah hmasa do in cun si. Ṭha tuk. Nawl ngei hmasa mu thluachuah hmasa. Kawl Kawlram mi vialte hi Buchong Aung San aa thok Buchong Aung San aa tel dih cang. Uma tong hma sakana thong me. Uma tong hma tila song me. Ka paw khim ahcun ka zia ṭha lai a ti. Nawl ka ngai lai a ti. Kei nih si lo tila song hma uma tong me. Nawl na ngai ahcun na paw khim zungzal lai. Nawl na ngai ahcun ka ten ni si lo. Ramdang bawmhnak na ka pek ve ahcun Khrihfa ka lut lai ti si. Atu lio i ramdang bawmhnak lami kan pale pawl cu an ba tuk zei ruangah Khrihfabu Kawlmi a thlengmi paoh khi ramdang bawmhnak ngah a duhmi lawngte nih thleng. Sila. A thlengmi paoh ramdang bawmhnak ngah duhmi lawngte. Si kho tuk. An i thleng i an bawi i kum hnih hrawng an ngah ti lo khan cun an kir lengmang ko. Cutikah ahodah lungre thei? Nawlngeihnak a phurtu a si lomi ramdang bawmhnak a phurtu pa lungre thei. Thluachuah phurtu pa kha lungre thei cang. Ti ruangah nawlngeihnak a phurh lo caah lungre thei cang ee. Cu ruangah uma tawng ma tila song me ti si ee kei cu si lo tila dong tila dong si le ne ma lo saka na khan ma uma tawng tila song ti na khan si mu. Si si si. Ye kha bo chong san ne tel bak si. Kan hmet lio cun tang tang cheu in tang tang hra tiang ka ni fatin te ka ka bia siang hmai kan chim. Uma ma tong ta phin tila ma sang neng do do kha lungmu lo kha apang lo di ka di he ka sia den kan chim le kai kha asunam ka thei lo. Zela sia pa ne kan chim do cha mu jing ka pakwa pa kan u chano do di မြန်မာနိုင်ငံနဲ့တိုင်းတာလို့တာပြီးသူများပေါ်သစ္စာရှိပါမည်။ Uma ma tong ta phin tila ma sang neng do do kha lungmu do kha apang lo ma lo myang chu sa ba me ka zo mi pa ka zo ko cu sa hri ka ei lai ka ti ve. Oh, hri ei cu lo ka chim sual. Kan no lio kan chim mi si mu, ka fang khan no lio hri ka ei lai kan rak ti mu. Ko lai lai tlang kan met cu cu sa timi hri ei kan rak ruah i cu sa ba me kan rak ti hri ei kan rak ruah. I ani zo me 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 adang ko. Zom lo lawngah adong. Si si si. Thluachuah la ne mam lo. Nawl ngai hmasan si. Si si si. Tutan ah hin ka pa nih a kan cawnpiakmi mu Thiang Thlarau hmang ka pa sinin ram lengmang mi hi nawl ngaih nawl ngaih nawl ngaih ti tikah hin te a khi bak a si. Hi kan Bible pi ṭha tein nan zoh a si ahcun nawl ngaih in nawl ngaih le ngaih lo in na zoh a si ahcun hmuh khawh dih si ko. Si. Le khakha khat le ka chim si ahcun Thiang Thlarau nih a cawnpiaknak chung te kha biathli te a kan chimmi kha man a ngei tuk. Atu na han mi fang te kha na vu tlaih piak mi kha ani kha kan kham dih hna ti timi kha si. Oh si. Ya tu kha kan kham na ti kan chim lo ca kan tlawmpal te a vun bau deuh hnga maw? Oh cu bak chim chi le mu. Kan kham dih hna ti ti Ma khan te atu Laimi tampi in mu nihin khamnak a za cang ti kan ruah. Si si si. Zeicahtiah a pennak kha Si si si. kan buai ti lonak cu Si si si. zapi zapi keimah zong ka rak si ve mu. I vancung phak hi kan chiahmi si. Si si si. Vancung phak kha. Si si si. Le cu ah khat le kan cun a kan khamh ko cu te. A kan khamh kan zum ko caah khan. Si si si. Ya vancung pennak cu kan co ko tung. Si bak si bak. Tiah khan te automatic khan te Si bak. khamnak kan zum kan co ti bantuk ruah caah khan kha zawn te khan khamnak le pennak ai pehtlaih ning te zong kha an pi ngai ding ruah. Kan kham ding ah ti timi kan Bible ca chungah run za foi tung nain kan rel ti lo caah cun mu zong cu Bible rel lo ruangah dami cu sa nong rel lo ruangah mu i Isaiah ngan pakhat a hme pakhat in na thok lai pakua a hme pariat na phan tikah mu pariat le pakua ka na phan tikah pakhatnak in pasarih tiang kha nawl ngei lo nak lawng te chim. Si. Nan ke hram in nan lut thlung tiang nan hma lawng te sin na thok mu. Asang pakhat pakhat nan ke hram in nan lut thlung tiang nan hma lawng te Nan thinlung ah a tel dih cang mu. A lenglei hmanh ah khan lak ding ka hmang ti lo. Chunglei chinchin cu lawngte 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 ti. Amah Isaiah ah tel chih rih hoi. Paruknak ah cun amah zong kha vai tel chih cang. Cu tikah a vun i tel chih te paruknak a vun phanh tikah amah kha nawl a ngaimi pa rak si. Asinain nawl a ngai nain Bawipa kha hmu rih lo. Bawipa nawl ngaimi pa kha a vun ton. Kha nawl ngaimi ton cu Company hruaitu si lo, CEO si lo, na CEO si lo, na company chung nawl ngaimi ma na ton duh nawl ngai lomi ti si mu. Ha. Kei tu cu li ka chim lo, atu le mana ka rian ton dimi tampi num. Nawl ngaimi ka ton tikah nazi pakhat hrawng bia ka chim. Nawl ngai lomi ka ton minute pathum lawng ka chim. Ziah nawl ngai lomi ka ton ahcun ka sualnak an kawl sual tikah a bia a ruah kho ti lo. Nangmah ruangah nangmah ruangah ti si aw si maw si le si ko si mu ti na an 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 kir ko. An thin hung pah cang. Nawl ngaimi cu ka tha ka sualnak le ka palhnak tu an kawl lo. Keimah sin i a ṭha tukmi te kha a coih an coih. An coih. An coih tikah an coih kho lo cu an rian he ka coih pi ve hna. Ka chim ve nai nai pakhat te na ka lo. Isaiah cu nawl a ngaih tikah Bawipa nih khan a pem lomi kha chim a tim cang. Isaiah nih i lawm loin a bok bang a bok. Zeiruangah nawl nawl ngaih nu nih thlatchuahpi kha a hmai a vun ra tikah cun a bok i zei a ti Pathian ka ton cang a ti ka thi lai ti ka nung lai ti lo. Kha ma luat to kha. Kan i lio cu Bawipa ton kan duh a timi lo te siapa rawl ni sili ko li Bawipa ka tong lo ni hleng ko li Bawipa ka tong lo ni sawm ni ko li Bawipa ka tong lo ni sili ko ni ula la tong kho si lai an ka ti. Kha kha Isaiah kha rel ta hna sela cu amak tuk. Sipak. Kha. A dang ngai. Isaiah Bawipa ton hnu ah a nun a thlen ning pawl ka chim lai mu. A caan um lo caah mu. Ka thi cang lai a ti bak. Sipak. Bawipa nih zei tuah na thi lai lo ah ti lo. A hmur a kholh piak colh. Zei na kholh piak atu le coronavirus kholhnak si cu an rak ngei lo sai cu mu. Meihol bang na kholh piak ti si. Meihol in na hmur kan kholh tuah lai mu. Meitil bang in na hmur kan kholh tuah. Zeidah cang lai? Na chung le thiang lai lo, na hmur kang lai. Cu mei hman ko maw li ka chim lo cu mu. Meihol mi hmur kha va kholh tuah lo. Hiu ti chiriu ti lai a hmur kang lai. Meitil oh meihol le meitil oh meitil nih a kholh piak ti si sorry. Mu mei mei chakol mu chakol meitil mu. Meitil in na hmur kholh piak. Atu le meitil mi hmur va kholh to a hmur a kang dih lai. A chung le thiang lai lo. Isaiah cu meitil a kholh a hmur pakhat man kang lo. Na chung le thiang a ti. Bawipa nih zia le le khang lon chung le khang. A nawl ngaimi cu foi tuk le khang piak khawh. Chut ti na sual le ka khol dih tho cang ti. Kha a tho i Isaiah cu sualnak a kholh piak dih cang. Cun cun zei ti tunai biafang pakhat ah cu tunai biahalnak kha an ngai lengmang lai an thei lai lo. An zoh lengmang lai an hmu lai lo. An nawl ngai lo in pawl kha mu hmu hna seh law an lut sual lai ti. Nawl ngai lo an lut sual lai ti. Hmu hna seh law an hmu lai nawl ngai lo an lut sual lai ti. Curuangah a phih piak hna ti. Amah kha though you are mu hearing but never understand ti mu. Na thei nan mu you are seeing but never perceive. Na zoh lengmang na hmu lengmang ko na perceive kho lo ti. Zei ruangah Bawipa nih an phih piak cang. Zei ruangah nawl na ngai lo caah. Nawl ngai lo in lu kha duh bak lo. Nawl ngai lo mi lu kha duh bak lo. Cun American visa ngah zong hi nawl ngai lo mi lu cu duh bak lo. Si bak. Kan nih tu kan nuvai kan lut lengmang. Kha kha mi nih zei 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 secret an ngei hnga ti kha an kan kawl tu hi. Savanong tu nu pa hi zei secret an ngei hnga an kan ti. Kan nih nawl kan ngei ning ka chim nan nih chuak lai. American tan zong kan va kal i kan nupa an kan auh an kan chawnh an kan chim i bo hauke hauke kan ti lama an kan pek lengmang ko. Kan pek lengmang ko. Pek lengmang ko. Hauke. So kan dah hoi America kan lut hoi kan lut cang kan si nan ni ken ti mi an kan check i kan i ken mi paoh kha an kan sik chim mi paoh hauke hauke kan ti lengmang i an kan pek lengmang ko. Tutan kan rak lut zong hi fak pi na ka sik. Nang ki phoih ti ka phoih, nang ki zat phoih ti ka phoih. A ka fian i phoih ti ka hmai kha ting phoih piak dih ko. A ka zoh i bia ka hal cang. Tangka zeidah na put ti si kei ka lau tuk i thongruk a put ka ti. Khoi na tangka thongruk chuah a ti a um bal lo cu mu. Ka ka chungah um ka ti ka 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 chuah i ka ka piah. Ka chungah thongruk a tial ti lo te. Ka ka chungah zali le sawm nga lo um. Ka chim sual cang. Kha. Thinphan tuk lio ahcun zian na ruat hmasa lo siapa a ruat ding man cu ka ruat man lo si te. A ka tleu tuk zong si te aw. Thong ruk ah khin khoi chuah ti ka khin lo hi chungah ka chiat ni ka chungah ti a ta ko a ka zo i a ka zaangfak i amah nih he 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 a ti a kan pek ko. Tha tein va ka luat i a kan chiat ti lo. Nawl ngei lei kha cucu nizan ti ni man ah thawk lo te si lo kum 20 le kum 8 ka thok cang. Kum 20 le kum 8 aa thok cang. I kum 20 le kum 8 nak ah khin cun cakei man khi mu nawl va ngeih foi te cang. Cu ruangah a khi kha um ve cu, a khim ve cu, a khim ve cu. Kha ruangah tunai ah khan biahalnak te ka vun chim duhmi cu nawl ngeihnak in kalmi hmunhma kha a hlapi in kan hal tikah a lang maw? Cun Malaysia lu khi te mu Kawlmi vialte an lut maw? Mu Cu Kawlmi vialte an lut lo, siza Malaysia phanmi vialte le UN an lut maw? Kei ka naupa cu a lut duh bak lo i Malaysia kum 20 le kum 5 um i tu lut lo. Nikum hrawng na lut i atu cu na tlai cang an ti zei ti Pathian nawl si ko a ti a ṭha ve. Mah lu duh lo um riangmang um riangmang i kum 20 le kum 5 hnu va lut i ngah lo na Pathian nawl si ko na fiang tuk na fiang tuk a ti na fian tuk na fian tuk nangmah fian kha fian taktak si ka ti. Si si si. Mi vialte an lutmi hmuh ko nain a lut duh bak lo. Malaysia ka va kal lio voikhat ka hal. Atu lio i UN a lutmi America kalmi te hna hi zeitin na hmuh? Te ka ti zei ti hi misual hna hi a ti. Mi hrokhrawl hna hi ti kei cu ka hrokhrawl lo ti. Ka sual lo a ti. Sile a ṭha tuk. Ṭha tuk. A fel tuk mi na si va um ko lo ti. Atu cu a sual ve cang sai cu kum 20 kum 5 hnu cun a lut ve. A lut ve tu cu thla ka cam pek ti he te kan thla ka cam pi ve. Ka cam kan unau thla kan cam i tu kal kho ti lo America zei ti ka u America kan kal kho ti lo Pathian nawl si ko ti a thla chinchin na pem chinchin pem chinchin mu kan mah nawl kan ngeih lo na vialte kha cu philh ko si Pathian nawl si ko seh mu si ko seh thla chinchin chinchin tha tuk tha tuk tha tuk. Ah tu ka pa chim a khiwat te bak tuk ee. Kanmah nawl ngeih lonak kha philh usih law Pathian nawl Pathian nawl si ko seh timi te kha mu mah nawl ngeih lonak philh riangmang i Pathian nawl si ko seh ti kha caan tampi ah kan nun a um tawnmi cu Pathian maw kan phorh lengmang tawn kanmah tu maw phorh loin mu kan sualnak hmu loin kan duh lo ning in thil a can tikah ka sual ruangah mu nawl ka ngeih lo ruangah timi lei nak hmanh khan Bawipa nih zia tawh hnga lo timi lei kap in te kan kan lungput kan ngeih tik khan Pathian mawhchiat cu a fawi ngai. Cucu keimah zong keimah nan bi hmasa lo in te Bawipa lei kap in dawtnak pe si cu misual do pe si cu ti lei kap lawng ten ka rak teh sual tikah cun mah kha keimah zong ka nun a ka tong ngai. Atu i ka naupa zong ka ngai ve lai aa lawm tuk lai. Na ngai lo na phim mi kha thlalang ma lang lai. Aa lawm tuk lai. Sullam ngei tak mi si. Kanmah nun bi ti loin Bawipa lei hi a dawtnak le a velngeihnak lawng tein thil kan kalpi tikah khan Cherchok lon cher kan i tim cang. Oh, cherchok cher kan i tim cang le kha khan kan kan nun kan sualnak va thin usih law va ngaichih cu phun dang si rih. Ngaichih ṭung loin a dawtnak kan duh peng, a velngeihnak kan duh peng mi hi vei ah ṭih a nun ngaingai nak zong kha a kan dang ngai. Si a ṭha taktak le lawm thong hran a tu biahalnak dang ah van kal ṭhan usih law. Hello. Hikhan ka pa bia kan hal duhmi cu thlacam hi ka thiam bak lo. Rawl ka ul ah khin Baibal ka rel, thawngṭha ka ngai. Thlacam hi cu minute 5 ka cam kho. Cam khawh lo, cam ding zong khi ka thei lo. Minute 5 hi ka cam kho lo mu, cam zong ka thei lo. Baibal nih a zungzal in thla cam u a kan timi khi zeitin cam ding dah a si? Zungzal cu aho nih dah kan cam aho hmanh nih kan cam kho fawn lai lo. Hal ka duhmi cu midang cu an thlacam a sau ning le an thiam ning kei le minute 5 hmanh ka cam kho lo. Mah hi zei ruangah dah si hnga? Thlarau lei ka laksawng maw a si lo? Zeidah ka baumi a si? Thlarau lei laksawng hna maw si lo? Kei ka caah hin zeidah a baumi si hnga? Hawi dang nih he bia ṭha ṭha bia dawh dawh an chim khawh lio ah kei nih ka cam khawh lomi hi. Atu na halmi kha ṭha taktak. Atu a haltu kha atu haltu kha na ton bakmi na hal caah mu kha kan rak ton ve mi cu si. Amen. Kan ton cio mi si. Keimah nangmah lawng na tong lai lo i a tong min tampi ve lai. Si. E kei zong ka ton ve hoi. Se kan ton ning cang cu a khat lai lo i mu. Kan ton ning cang kha ti a khah tiang va zoh di kha cu a khat lai lo mi kha cu a har lai mu. Sina a khah nak zawn te kha ka vun kawl lai mu. Ka vun kawl lai. Hi tunai na vun ti mi ah phun thum in kawl lai mu. A tam bim lai na mu. Pakhatnak thlacam timi sullam kha zeitluk na kan pemh timi te mu. Thlacam. Thlacam timi hi biachim thiam a si, mu khuaruah thiam a si, i chawnh timi te kha mu. Biachim thiam a si ti si ahcun kum upat hnu ah mu kan thiam deuh bak lai. Si bak. Si. Khuaruah thiam in cam a si ahcun upa nih an cam thiam deuh lai. Cu hnu ah mu thlacam thiam timi hi thlacam timi hi a sullam kha biachim thiam thlacam sau ti si ahcun mu a saumi cu a lung chungah lungfahnak tampi ngeimi kha chim dingmi tampi ngei lai caah mu a cam khawh deuh lai. Lungfah um cu cam kho lai lo. Kha cu thlacam sullam mu. Pahnihnak thlacam hi mu kha bantuk Kawl holh in cun wazi wazi kan an ti kai na chuakmi ah tah mi khi form pakhat cu si. Na kai na chuakmi ah na tahmi mu. Pahnihnak cu i chawnh. Biaruah. Biaruah. Bawipa Pathian kha biaruah tin a sullam a ṭhangcho. Hi hi a palh ka ti lo mu. Form. Form timi cu khi cacang a thiam lomi kan hmet lo na kan cawnpiak mi. Kan hmet lio ah kan nu nih a kan cawnpiak mi kha form si. Ka thiam mi lo caah ka cawnpiak. Khakha passive obedient kan ti. Kan nu nawl ka ngai caah ka rak cam mi. Ka pa cam ning ka cam chel, ka nu cam ning ka cam chel, ka pi cam ning ka cam chel. Anmah ta ka khuapi lengmang. Passive obedient. Nawl ka ngai tuk ko. Atu cu na vun chim ka thiam lo na timi cu nawl na ngai ko nain mu nangmah tein na cam rih lo. Nangmah tein chawnh na pek rih lo ti a si ah khan cun Bawipa chawnh ti si cang. E tu kha rawl ka ul ko e Baibal ca ka rel ko na ti cang ca khan ka vun choi deuh mi si mu. Rawl ul cangmi Baibal ca rel cangmi na si si ahcun nu le pa i rak cawnpiak mi fom kha na lonh duh si ahcun Bawipa chawnh le kha i ṭhial law. Pahnihnak mu. Bawipa chawnh le naa ṭhial tikah a nawl ngaimi nih an chawnhmi le nawl ngai lomi nih an chawnhmi kha hoi. Si bak. Cutikah a nawl ngaimi chawnh le nawl ngai lomi chawnh kha na na fian duh ahcun a nawl ngai in chawn law pathumnak. A nawl ngai na chawnh si ahcun bia tampi chim hau ti lo. Na mithmai ah lang dih cang. Na mithmai lang cang. Khakha ni ti ka chimmi mithmai lang hlan ah khan motive timi lungput a um. Lungput hnu ah attitude timi mithmai a la. Cu hnu ah biafang. A ra e, cu ruangah pathumnak te kha atu na chimmi ah khan atu na ka halmi hi na bawhmi hi pathumnak na bawh na lang. A nawl ngai a nawl ngai lomi chawnh le kha na bawh lo. A nawl ngaimi chawnh le na bawh cang caah khan na bawh taktakmi hi a nawl ngaimi chawnh na bawh si ahcun Bawipa nawl na ngaih si ahcun na chawnhmi kha biafang kha na thiam lo zongah na lungput kha a herh tuk cang. Na lungput herh tuk cang. Na lungput le nawl na ngaih si ahcun chim ding hmanh kha hmailei cu chim cawk lo na ngei lai i chim can na ngei lai lo. Chim cawk lo ngei i chim can ngei lo na phan lai a can nih lai lo ti duhnak mu. Kei zong tu hi chim cawk lo ka ngei i chim can ka ngei lo. A can nih ka zan lo. Kha can ah ka zat lo caah tunai na chim i saupi cam a thiammi bantuk ah a can ngei ve ning law tampi ka chim ve hnga. Can ngei lo. Nikhat ah ka pa nih nazi 24 ka pekmi kha kha bantuk biachim cang ngei lo. Asia thlacam zungzal lo ti na timi kha hika le hi maw ti kan hmet lio i kawpi kan cammi mu kan hmet lio i an kan cawnpiak ning tein aw chuan he te chim ding mi ruah pa in cammi khi maw ti asia kan za man cam kho lai te ka zum lo nawl ngai lomi cammi khi maw ti nawl ngai lomi cam cam kho lai te ka zum lo nawl ngai cam cu tin lo cam kho si zei si na umnak khi Bawipa chawnh kho si ka pa ka lawm kha thlacam si cang ka pa ka lawm aje ka pa ka lawm tuk e kha vialte kha nawl ngai mi ca cun thlacam si cang e ti cu nang te si mu ka pa ka lawm kha thlacam ah hmual a ngei tuk mi hmual a ngei tuk mi Si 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 a biapi tak ma kha kha bantuk kha zongzat thlacam timi kha khat lei kan chim si ahcun keimah zong nih ka phan rih lo kha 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 khat lei ka chim si ahcun ka thin a duh pengmi si i khat lei kan chim cu ka cawn cuahmah le tu si lo ti mah khan a si khawhnak pakhat te van lang te ka duhmi um si khawhnak te tahchunhnak ah atu atu hrawng man hin ti ka pa hi bia ka ruat cuahmah lio khuadang ka ruat ko cu khuadang ka ruat ko le a bia ngai ka ti ko na khan ka thinlung kha dang kal kho ko kei langhter mi cu mi he bia ruah lio hmanh khan Bawipa ka thinlung pe thei khawh si ko timi te kha khi keimah na si kho a si khawhnak te khi te kei thil suk lio zong ah thil suk lio zong ah Bible rel lio zong ah si rel lio zong ah Bible rel lio ah aze ka fiang tuk ka pa na timi thlacam sang si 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 na chawnh caah mu si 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 aze ni na ka fiang lo ka pa tu ka fiang ko hui te na timi kha thlacam sang e si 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 chawnh thoma sang cu ngol lo in chawnh tin na lak ah hmual ngei tuk cang e si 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 ngol lo in chawnh tha tuk tha tuk e lawm tuk hlan biahalnak dang ah van kal than si law. Hallelujah, hallelujah. Ka hin Pathian nawl ngaih timi hi zeidah kan ngaih lai thlahmi fapa zumh hi a si maw? Oh, Pathian nawl ngaih kan ti lengmang tikah hin zeitindah kan ngaih ning a si lai ti kha hal ciami zong a si ko nain te. Si si si. Atu tiang ai fiak an um lo an um rih lo sual ah khan zaangfahnak tein vei Aw, atu cu upat hnu ah biahalmi si cang caah mu. A ka haltu i na halmi kha upat hnu biahal si caah cun Pathian nawl ngei na ti cang i ngakchia te khi cu Pathian nawl ngei ti cu a thei lai lo i. Atu ah ka ka tlunnak kan fale hi tu hi pahnih an um i a fapa te le fanu te Pathian nawl ngei timi Pathian cu an thei kho ti lai lo. I atu cu upat lei biahalmi sa khan mu a sunglawi tuk mi na ka hal i kei ka chimmi hi Pathian nawl ngei ka ti lo nawl ngeih ka ti. A thlau tuk cang. A thlau tuk cang. A thlau tuk cang. Khakha aa thlaunak cu si. Pathian nawl ngeih na timi kha a palh si lo a sang tuk ah kan va phan. Kan va phan. Cutikah a niam tein a rak thok lomi cu phial nan timi a ra cang. Shortcut. Ya tu biahalnak ah Pathian nawl ngeih timi biafang kha upa biahalmi sang caah khan khakha a lung a fimmi ca cun a fiang tuk ta. Siangngakchia kha Pathian nawl ngeih lo ti lengmang cun na hruh ter lai. Atu kei ka timi cu nifatin te ka chimmi bia khin Pathian nawl ngei ka ti bal lo, nawl ngei nawl ngei ka ti lengmang. Zeiruangah Bawipa nih kan ca nawl ngei ding kan cungah sermi paoh nawl ngeimi kha Bawipa nawl ngei a phan dih te lai. Na cungah chiah cangmi cu na nu le na pa kha na cungah chiah cang. Si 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 si. Na saya te kha na cungah chiah cang. Khual nan tuan ti le nangmah na upa deuh kha na cungah chiah cang. Cucu na khual nan tuan ti nangmah na upa deuh na cungah chiah cangmi cu mu Bawipa nan chiah mi su kha pa um hlah na tlawng ngam lai lo cu. Na tlawng ngam lai lo cu. Te ke le kan nu zong hi tui ram kip ah kan kal ti. Kha kan nu nawl ka ngai tuk. Ti ruangah amah um hlah selaw keimah zong kal ngam lai lo. Kan nu nawl ka ngai tuk. Kan nupi nawl ka ngai tuk. Cu mi tampi nih saya Van Yong hi a nupi nawl a ngai tuk an ka ti aw a ngai tuk tak ka lawm tuk e a ngai tuk an ka ti mi ka lawm tuk ka ka mi tampi nih ka a fa sak la tan ka ro a nupi nawl ngai tuk timi cu lai lei ruahnak ca chia tuk cu lai lei cu nupi nawl ngai mi khi mi hrut an ti cu mu kei le ka duh tuk hoi amah ko pa na ka chia piak mi cu amah um la ka tong ngam lai lo atu tiang America hi tluk bawipa na ka zaangfah mi hi amah um la ka la kho lai lo Bawipa ka chiah ka nupi nawl ngai hlah ning law nai ngai tama in tu hi ka chok lai lo na ngai tama ka si lai na ngai tama a ṭha lo ka ti lo hmunhma tampi ka tlawh lai ka ti na thluachuah tampi ka tlawh lai ti na cun kha Pathian nawl ngai na vun ti caah khan a hmailei na chiahmi nawl ngai hmailei ah Pathian timi adjective na chiahmi kha pa nawl ngai hmual ngei tu kha a sang tukmi ah kan lak caah khan a sang tukmi cu mi vialte nih cun an i harh tuk cang lai. Cun vun tum thluahmah, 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 na duh ah zero tiang va tum ko sih. Zero ah khan nangmah na cung Bawipa na chiahmi te kha zong kha nawl ngeih thok khawh si silole tarang sa nawl va ngai ko. Tarang sa nawl te na ka ngai lai tiah an ka hal i kei nih ziah tarang sa nawl ngeih cu na thei lo maw ti thei la ca an halmi te va pe ko hen cu nawl ngeih pe su. Na pek duh lomi kha pei nawl ngei lo su. Na zawmtaih cu te na kut um lo ma na ke um lo ma. Bawipa nih an ser lo na timi kha nawl ngei lo ti su. Tu le Laimi Khrihfa cu talawng san hmuak hi zei ti a kut um lo ma ke um lo maw ti si. An halmi te kha va pe ko hen ani cu tampi hal hmang lo piang nga lawng hal hmang. A cu piang nga te cu na ngei duh lo. Bawipa nih an thlang mi si nan tuah lai. Khakha a foi tukmi zong kha kan nih cu na kut um lo ma na ke um lo ma na nu le pa um lo ma va cei ko seh ti na te lai nawl ngaih lo si ti nang si. A ṭha tuk. Ah nawl ngaih timi ka te fiang deuh tein mi pakhat nih a chimmi um. Mi pakhat a chimmi cu kan pa hi khaini hmawmmi si. Si si si. Le khaini hlonh kha a sian lo caah keimah kha a ka hmawmter ve ti. A nawl ka ngai ti. A nawl ka ngai le khaini ka hmawm ve ti. Tha tuk, a thiam tuk ee. Power bak. Keimah ka hmawmter ve mu. Ka hmawm ve ko lai. Ka hmawm ve ko lai mu. Nan nih cu nu le va nan si cang za mu. Nangmah kha nan pa kha na dawt caah an hmawmter na hmawm ve. Kha hmawm ve. A nawl na ngai mu. Le a hmawm thai. A hmawm thai. Kha a tha tuk. Zeiruangah na thei maw? Nan pahnih nawl nan ngeih lo caah. Nang kha cu kan pa nawl ngai lo te na ruah i nangmah nawl na ngeih lomi kha na philh sual. O kha ca kha tu van chim ya khan te. Pathian nawl ngai nan ti ahcun ti khi sang. A va hlat tuk caah kei cu nawl ngei nawl ngei ka ti e na van ti ah khan Pathian a van tel ti lo hnu ah khan cun si kha kha tu ka chimmi cu si a va pa nawl ngei a cang cang. Kha kha na hmete na rak ngai lo ti nak kha si. Na hmete na rak ngai lo cun nan pa nih an zomhtaih cang. Hmete rak ngaimi cu an zomhtaih bal lo. Kei hi tu hi nawl ngei le ho hmanh ka zomhtaih bal lo. Bawchok khi nyum hmanh ka zomhtaih ka zomhtaih bal lo. Amen. Cucu hmailei baba ka zong ka chim te le mu. Si si si. Bawchok khi nyum hmanh ka zomhtaih bal lo. Kha nang nan pa nan zomhtaih cang ruangah a khai ni te lawng nawl ngei na tim si din na si kho lai a dang tam tuk um si. Okay, good. A dang tuk tuk um si. Liang pakhat te lawng cu khai ni ei cu nawl ngei lo lang tam si tung lo. Um har peng ma pa ko cu. Nawl ngei cu a dang pe tam tuk um cu. Coka mileng khan ah ihnak khan ah nan fale ah na rianṭuannak ah cucu na chim ti lo a khai ni te na chim ti ka ka chim mi si. Nawl ngai lo mi na si e ka ti nak mu. Nawl ngai lo mi cu thlen a foi tuk e ka ti nak mu. A ṭha taktak a ṭha taktak. Ya chan tampi ahcun nawl ngeih ti ai lak lo lengmang mi cu kha bantuk zawn te khan si ti. Ya thil ṭhalo tuah an kan fial tik ah teh nawl kan ngai ne la maw ti zong kha khi hmun khat te ah event ah lam mi kha a nawl ngai lo nak vialte kha thu ta di a foi bik mi ah lak cang khan nak a har deuh mi nawl ngei tam tuk kha kal tak cang si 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 aman bak man bak si ah si hallelujah kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh a ṭha tak ṭha tak i a bik in atu thawngṭha ngai mi vialte nan nak hmanh in keimah hi kai mu a pawngte ṭhumi pa he tampi nun cawn va mi ka si kai hlawk ciam tiah ka ruah a chimmi vialte hi le hi hi Bawipa nih tuahmi hrimhrim si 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 le keimah bantuk nan hlawk ve hrimhrim lai ti zumhnak ka nei lung ka fater mi um so zong mu kan ngai thiam mu amen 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 mah kha si minung timi cu zeitin dah biachim kan thiam lo ruang zong ah khan ti kan chim sual mi zong um ko lai zok tu kan chim zong um si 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 duhfa dah kan chim ruang zong a si ko lai sihmanhsehlaw a biapi ngai mi cu lungput te ka rak si mu kha ca khan biafang bia hi biafang kan char sual si ahcun te a ṭha ngai i thil lungput chuak mi zong hi a ngaitu ca chalo kho mi si ko kha bantuk si ca minung ca palh kho peng mi kan si ti mi zong kha kan man kan cohlan nanmah zong kan cohlan piak ve ro ti kan palhnak lei tu kha Jesuh rak kan ngaithiam law nan caah thil ṭha si ahcun rak lak ve ulaw ti cu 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 kan nih hi bu khat phungchim si bu kip phungchim ah ni cang si si bu kip ah chim mi kan lo cang ca khan mu si bak si bak bu khat bu khat a khat lo mi kha mu bu kip kan chim cang ca khan bu khat chim a si lo ca khan mu bu khat chim sa nan lu ning non chim si khong hala te cu bu kip si cang ca khan aa cawh tuk cang si bak si bak cucaah atu thawngṭha he pehtlai in khamen an tuahmi vialte kha mu nan lungtlinnak siseh a tlin lonak siseh kha vialte kha a si awk si ko. Zeicahtiah a tlinnak nan chim zongah khan Pathian min kan thangṭhat i a tlin lonak nan chim zongah khan kanmah nun remnak ah kan rak hman ko timi kha langhter kan duh. Hmailei zongah mu kan dolh ṭhan lengmang hna lai mu. Si si si. Rem khawh chung rem ko lai. Kei zong ka rem ve lai mu. Fak ka rem ve lai. Si si. Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Nan umnak cio in thlacam kha bawm ko hna usih. Nihin ni lio caan ah hin kan i dawtnak kan langhter khawh bikmi cu thlacam piak a si. Thla i campiaknak nakin dawtnak hi a sang hlei um ti lo. Zeicahtiah a nungmi kan Pathian zong vialte ai fun dihmi sa khan. Cucaah cun thinlung tak tein pakhat le pakhat thla kan campiak si ahcun cucu Bawipa sunparnak si timi zong kha van langhter ka duh. Cucaah Khrih chung unau vialte nan umnak cio ah Thiang Thla nih in hruai hna seh law. Nihin ni kan tonmi vialte hi amah nan hmuh fian chinnak tu a cang seh law. Amen. Kanmah ca zong a cang hram seh law. Amen. A nawl a ngai lomi nun in a nawl a ngaitu nun kan ngeih khawhnak a cang seh law. Pathian pennak a phan lomi nih kan phanh khawhnak le Pathian pennak a phan cangmi zong nih Bawipa ram kan kauter khawhnak ding caah khan Bawipa nih a hramthawk in atu 27 tiang Sibak sibak. Bawipa nih a kan chimmi vialte hi a nungmi kan Pathian thlawh a chuah cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Cun hi kau ah ka nu le ka pa cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa nih nun ka saunak pe hna seh. Amen. Bawipa nih ṭhawng chin lengmang hna seh. Amen. Miphun vialte ca sunparnak hmang ko hna seh timi zong kha Khimat ministry in thluachuahnak kan pek hna. Kan lawm tuk Khimat zong Bawipa thluachuah tlung ko seh. Amen. Ko seh. Amen. Thawngṭha ngaimi vialte Bawipa chuahnak pe ko hna seh. Amen. Amen.